Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrcif khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Gardeur tiq-aer haw-a de. Yawqghaq navluf jawrshar dovdov jawr taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de. Yawqghaq navluf de. Nymrcif khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma de. Maqsiq ngaq-euq tersar nawmaf-anr gaqler maqsiq mya de. Aqyuif aqnyir de, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Gardeur hawluf-eu deuq de. Tersar gaqlar mya laq, maqgaq muiq-ar nya laq laer tiqpov bof-anr khoflef naeq de. Nymrcif laqkhaq caer nya de, aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq. Aqjeq mirnae heulof-aer aer nga laer aer-eu nar, ngar jan ma nymrcif-aq gardeur ya anrlar-euq deuq-aq, nawq nae yaerbof gui-euq khoer dzeurlaf ngae nawr maqghov shaw nya maqngeur nar, nawq nae noeq-eu khoer khoer dzerdzaq maqngeur-eu, Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlef-eu dzerdzaq-anr nawr yamawr taef-a laer heulof-aer ngar jan ma. Ngar nymrcif-aq ngaq nae Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlef-eu jeq, maeqnaeq laf-eu jeq hawkhaeq-aer nae, aqyuif aqnyir khawfni ghaq biflar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nymrcif nar aqgeu deuq-anr, aqgeu tsanr yurlaf-awr nae ghaq yurgeuf lar nga laer aer-eu nar, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae 23. Yaerbof ardeuv teudeuv-aq, garkawv teukawv-aq, yawqghaq navluf aerghaq ni siqnya luf mae. Aqyuif aqnyir, yaerbof ardeuv teudeuv teukawv aqgeu jeq aertaq nga laer nar, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae 23 aqgeu jeq aertaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer mae. Arsaq saqlar ngae nan, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer har kur-eu tsawrhaq mq khoertav yajawr ler maqnga. Aqda Miqyaer nuikhanr shirni mr-euq tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae. Khoerngae nan, tsawrhaq ghawqmyani lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer aerlar-euq mae laer aertaq mae. Ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nargawr lavsav taq maqlawr. Ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae khavjeq ghae-aer jeq janr maqlawr. Ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naef taedov maqlawr. Ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq dawqmaeq maqlawr laer heulof-aer aerlar-euq mae laer aertaq mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr, ngar nawq-anr maqsiq nya, nawr aqsur-aq maqsiq laer heulof-aer aernaeq ma laer heulof-aer aertaq mae. Aqyuif aqnyir-anr, yaerbof ardeuv teudeuv, yaerbof ardeuv teudeuv hawr-eu garkawv teukawv zanqler paq-aer ghae-aer jeq jav-euq mae. Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya gar nae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov naef aqjox taedov nya nga. Nargawr aqjox lavsav taq nya-eu nga. Khavjeq-aer ghae-aer jeq aqjox janr nya-eu nga. Arsaq saqlar ngae Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq teudeuq-anr maqsiq nya nya laer aqjeq mirnae aernaeq nga. Ngar gui ngae khawfni yawduimaf-aer zanqler-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, aerkhawfni ngar Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf lafkhoer, Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeq-eu jeq, ngar aqyuif aqnyir-anr janoeq jasawr naeqlar-euq jeq pyeuf-eu ma. Teu-aq byan laer ngar maqaer, tov-ni aqyuif aqnyir narhaq haw-eu nar, aqyuif aqnyir-anr siqlar taef-a. Hawkhaeq maqngeur nar, nawq nae noeqkaf noeqshir taq-eu maqngeur nar, nawq nae ghovshaw taq-eu dzerdzaq-anr maqngeur-eu, heugar Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeq-awr nae ngaq-anr hawkhaeq bifnaeq laf-eu khoer dzerdzaq-anr nae aqyuif aqnyir yamawr taef-a laer heulof-aer noeqtmq-awr nae ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae 23 de, aqyuif aqnyir gardeur-anr aryamq arciv jav nga siq. Nawr haeqgar heudeuq-anr maqler anr-eu mirnae nae, maqja sawr ler mirnae nae, nawr yaerbof baflaf-anr nae jeq ter gui-awq. Teu smq deuv aqjeq laer aertaq nga laer nar teumirnae laer siq. Nawr jeq ter gui-awq. Gui-eu nae aqkar nmrba ngar tiqdeuv tiqdeuv tiqdeuv-ir ngae, ja shaw ngae lawr. Nawr khawfni ghovshaw nyi, nawr khawfni narhaq-eu dawq khoer ghawqmyani narhaq taq-awq. Teu aqgeujeq aermawf nga laer nawr narhaq mawf nar, ngaq-anr gardeur bof-anr khawf le de. Nar ngar khawfni ngar siqnya-eu lof-aer ngar aernaeq ma. Nar ngar tiqdeuv tiqkawv navnav maqngeur nar tiqjeq navnav ngaq nae maqnoeqkeuv-euq jeq khawfni, nawqha noeqkeuv-euq bawr nar nawqha nae bofdov taq nar khawfni ngar khawfni gardeur aernaeq nyani laer heulof-aer kurcawq ma. Teumirnae nymrcif-aq, yawkhav laqkhaq caer lar par ghae jeq pyeuf-eu mae. Yaerbof ardeuv teudeuv nar aryaer huiq-eu mae. Aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aryaer huiqdui dui nga laer aer-eu nar, nawr sawr hawsher, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov naef-anr taedov, nargawr lavsav, nar Kalizaq armur gawr khawfni arsaq saqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr maqsiq nya nya laer aer-eu teugar teu, aqjeq mirnae heulof aer-euq nga. Hawkhaeq aqjox jav-eu nga. Aqduimaf aqjox ya sharnoeq nga. Teudeuv gui mi ngae aqduimaf aqjox ya taq nga laer ja sawr lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar, aqyuif aqnyir ngar heulof aer ma de. Sanqpaq Miqyaer zmq-eu tsawrhaq deuq-aq, khavjeq-aer ghae-aer jeq caw-eu mae. Teumirnae tserpav birpav-eu teu yawshaq mae. Sanqpaq Miqyaer zmq-eu tsawrhaq-anr nar, Miqyaer aqyawfmaf nae jawr ma laer sarkir kamq gharduq de, sarkir kamq gharduq aqyawfmaf khavjeq ghae jeq janrnya mae. Nawr khawf janrnya, ngar khawf janrnya mae. Miqyaer aqdirhaq nae jawr-eu nar, khavjeq ghae jeq janrnya mae. Sarkir kamq naeqlaf jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq khawf ni khavjeq ghae jeq janrnya nga laer keuv mawrlar-eu mae. Nar heu garkawv ja sawrlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir-or, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae 23 keuvni, aqyuif aqnyir heugar deuq-anr aryamq jav ngar siq. Gui de, gui nae aqkar nor lawr, aqduimaf tiqdeuv tiqdeuv tiqdeuv-aer ja sawrlar ma. Nawr gui-awr nae nawr keuv narhaq-eu dawq ghawqmyani narhaq taq-awq. Heudeuq-anr aqjeq-aer mawf nga laer aqkar nor tiqkawv lof ir ma. Yawduimaf-anr byawq lar par ghae, laqkhaq caer lar par ghae jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae 23-anr dzardiq pov-aer pov ma. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer har kur-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr yajawr ler maqngeur-a. Aqda Miqyaer nuikhanr shirni mr-euq tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae. Khoerngae nan, tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr khoerlof aerlar-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naeq-aer taedov, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nargawr lavsav taq ma, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae Miqyaer dawq ngaeqdan ma laer khoerlof aerlar-eu mae. Khoerngae nan, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr ngar nawq-anr maqsiq nya nya. Baf garmanr kaq ghae ir-awq laer khoerlof-aer aernaeq ma laer aertaq-euq Jarlif ardeuv mae. Teugar teu nar-eu mirnae heugar heukawv ja sawrlar le. Laqkhaq caer lar par ghae-aer jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir de, nymrcif arlawr nar-eu mirnae nymrcif arlawr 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 ja ja ir ma de. Aqyuif aqnyir de, haeq teumirnae iqnan ngar dawqcar tiqbymr laeqhmq taq-euq ma. Haeqgar nuima laeqhmq hawr-eu teugar deuq anrlar tsawrhaq-anr dawqtawq gharduq nar gar deuq jeq nan paw narhaq povlar-eu tsawrhaq-anr khawfni dawqcawq puq ma de. Lawr nymrcif maqya haw-ar ni aqkar haw povlar-eu deuq khawfni dawqcawq puq ma. Nar nymrcif ngar heulof shar ma. Nawmaf ngaq nae Miqyaer gar tiqkawv lof-aer mrcaw nya taef-a. Aqjox mrcaw nya nga laer nar, nawmaf-euq Facebook paw caedav ghae-awq, shaqdav ghae-awq, tiqkawv lof-aer bi narhaq taef-a. Ngar iqnan jan mya, nymrcif-aq jan mya, Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeq-eu jeq, ngaq-anr bi hawmawr-eu jeq, nawmaf-anr khawfni bi hawmawr taef-a laer nar, nawmaf-anr hawkhaeq khawf nawmaf-anr hawkhaeq jav taef-a. Aerkhawfni iqnan ngar ngaq-euq hawkhaeq ja-eu lar-euq ma. Ngeur maqngeur nar, nawr Miqyaer narhaq-awr nae, nawr yawqha yawqha tser mr haw laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar dawqcar tiqbymr narhaq ir-eu dawqcar tiqbymr nar, aqdir uqduq tanq-anr nanma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae narhaq ir ma. Nawr Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer teugar teu-aq, uqduq tanqnymr ler nae aqlaf bafdir bafdir uqduq tanq gar tmq taef-aer mawf maqngeur-a de. Nawr yawdaef daef-eu Miqyaer-anr yawzeu baw gar khawfni uqduq tanq-eu aer mae. Nar teu nuima lafkhoer nae yawzeu yabaw nga. Nar nuima lafkhoer nae uqduq yatanq nga. Nar teumirnae nuima laer taef-aer nar yawkhav maqsiq lar nya. Aqyuif aqnyir aqdui ha-euq dawq nar, aqdir aqma nar aqcawq dawq nar saflar nae aer mae. Saflar. Nuima taef maqngeur lawr, saflar lawr. Mawrdo nuima hawr nae saflar laer smq lawv baw-euq mae. Nar khoer saflar nae uqduq yatanq-eu mae laer Sanqpaq Miqyaer-aq saflar pyeuf-euq mirnae, saflar nae ya ngaeqcawq-eu mae, saflar nae yatanq-eu mae laer heulof-aer taq mae. Nar teumirnae saflar nae uqduq maqtanq ni, saflar nae gar maqmr ni tiqdeuq jawr-eu nga laer heulof mawrlar-eu mae. Teugar deuq Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqtaq gar hawngae, dawqcar teubymr narhaq ir-awr nae khoersanr mirtsa aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Saqteq sar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq Yawsanr taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Haleluya! Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrcif-aq laqkhaq caer duidui nya ngaq-anr, yawdzuq dzuq nya. Yawdzuq dzuq taq guv mirnae maqngeur, laqkhaq caer mirnae. Nymrcif-aq Miqyaer nae panmaeq naeq-eu jeq, Miqyaer nae ngaq-anr bi ghovshaw naeqlaf-eu jeq aqyuif aqnyir-anr yajannaeq mirnae laqkhaq caer duidui nya. Ngar teujeq gharduq daefluf-eu ma laer aqyuif aqnyir-anr aernaeq mawf mya de. Nar-eu mirnae gardeuv-anr yawshuif shuif laer anrlar-euq deuq khawfni dawqcawq puq ma de. Nymrcif nar, nawr gardeuv anrlar-eu teugar teu-aq, yawqngaef maqpar ngeur-eu mae laer ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq mawf mya. Nar, aqnymr sarkaq nar, aqduimaf yaerbof yaerdawq Jarlif teugar teu dzaw-eu maqngeur nar, ngaeq gar narhaq ngae, dawrcoeni yaerbof aer-eu lof-aer yangaeq-eu nga. Tsawrhaqzaq-anr guvguv-aer yanyanr-aer, yanpaw yanpaw-aer gar jawr jawr jawr-aer ngaeq nar, maqpar geuf nya-euq nga. Miqyaer-euq dawq khoer yawkhav kan khoer bi pyar lar khawf nar khawfni maqmuiq-a. Miqyaer-euq dawq khoer yawpyar gar nae lavkan ngae nar khawfni maqmuiq-a. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq aqjox jav nar heulof-aer yangaeq-eu mae. Dawrcoeni tsawrhaqzaq-anr bi parlar-eu gharduq, tsawrhaqzaq-anr aernoeq naeq-eu gharduq pyeuf-eu mirnae, nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya de. Nymrcif-aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Taqcaev byov de. Nymrcif nar, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae de, 23-anr keuvni, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr yajawr ler maqngeur-a. Aqda Miqyaer nuikhanr shirni mr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar yajawr ler aer maqngar laf saqlaq-awq. Aqjeq mirnae Aqda Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu gar, nuikhanr shirni mr-euq tsawrhaq taef-aer yajawr ler la laer aqjeq aermawf-a teu laer nymrcif yasawv lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrgar lar-awr nae tsawrhaq ghawqmyani, ngar nawq-eu tsawrmyanr ghoer nae naef-anr taedov ma. Ngar nawq-eu tsawrmyanr ghoer nae Miqyaer dawq ngaeqdan ma. Ngar nawq-eu tsawrmyanr ghoer nae nargawr lavsav tanaeq ma laer tsawrhaq ghawqmya ghaq aerlar-euq mae laer. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr ngar nawq-anr maqsiq nya laer heulof-aer aernaeq ma laer taq-euq. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya maqjan gar nae aqjox-aer khavjeq-aer ghae jeq janrnya nga teu. laer heulof-aer noeq-eu khawf jawr-eu mae. Aqyuif nyir ngar khawf noeq haw-euq ma. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr heukawv ja sawv lar-eu jeq pyeuf-euq ma laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqyuif nyir-anr ngar guiqlanq tiqpov shar-eu ma. Miqyaer nae bisheuqghae gharduq guiqlanq tiqpov shar-eu ma. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar, smr tif Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr-aq mqmaq maqbyav zarzir-anr nae, mqmaq maqbyav zarzir keuv daef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Ardanq bae ghaq pyeuf-awr, arsaq saq ghaq pyeuf-eu mae. Nawr-aq ardanq bae ngae nae daefluf-awr, arsaq saq ngae keuvni daefluf mae. Nawr-aq ardanq bae-euq maqbaw-eu lof-aer arsaq saq khawf maqbaw-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Dawqtawvluf-anr nawr uvlanr luf-awr nae, dawqtawvluf-eu sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf nawq-anr aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae, nawq-anr uqduq yatanq lar-eu mae. Aqda Miqyaer-or, iqnan nawq-euq gaq-eu jeq heugar deuq-anr, heutsanr heugar deuq narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav bijav lawq. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr heugar deuq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav bijav lawq. Yawshawr Saflar-or, nawq-anr nae oe-euq cawqcawq taf-eu jeq heugar deuq-anr jawrluf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav bijav lawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq muiq-eu Yawshawr Saflar, ngamaf-euq aqyuif geuf-awr saqlaq geuf nae sheuqghae naeq. Iqnymr cif yangaeq-eu dawq yawqdawq navluf nawq-anr nae oe dawq bipyeuf lawr. Nawq-euq tsawrhaq-anr maeqpar-eu, nawq-euq tsawrhaq-anr aernoeq naeq-eu, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer khawfni nawq-euq dawq pyeuf-eu dawq taef ngaeq nyani, maqngeur-eu aqgeu dawq nar khawfni nawr yurduv dzae-awr nae ngeur-eu dawq taef bingaeq lawr. Jan mar nawq-euq dawq taq baoq anr-awr, nawq-euq dawq taq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Mirsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, tsawrhaqzaq-euq yoeqtsuif purnmf-anr nuima saflar khawf cawvcawv dov-awr bipav nya-eu mae. Hawr-eu tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr nuilov khawfni tserpav nya-eu mae laer aertaq mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf-euq nuinoeq-anr tsawvpav ghae lawr. Ngamaf-euq nuima-anr tsawvpaef ghae lawr. Ngamaf-euq shaqyoeq-anr tsawvcawv dov ghae lawr. Ngamaf-euq nuikhanr khawfni panmaeq naeq lawr. Ngamaf nuima maeqnuiv toeqpan naeq-awr nae, nuima-euq naqbawr khawf toeqpan naeq lawr. Yawshawr Saflar-or, nawq lafkhoer naeq taq ma de. Nymrcif nawq-eu gar mr mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawq-euq yawshaef khanqsaer huiqluf, Zaqyo Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer huiqluf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Aqyuif nyir-anr ir-anr ma de. Daefgar deuq jeq ter hawlar ma hae. Lawr, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae 23 nar, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq hawr-eu aqyawf-anr cantae lar deuq-anr dawqmaeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu-aq, arsaq saqlar ngae pyeuflar-eu garkawv ngaeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arsaq saqlar ngae pyeuflar-eu garkawv khoer uqdawq-eu uqdzan jav-eu nar, ngar nawq-anr maqsiq nya nya. เราไม่รู้จักเจ้า laer aer-eu mae. Maqsiq nya nya nawq-anr, nawr aqsur-aq maqsiq laer. Nar, tsawrhaq teudeuq-anr aqjeq mirnae maqsiq nya laer aernaeq nga, aqjeq mirnae maqsiq nya nga laer nymrcif ja sawv lar le. Teugar nymr aerluf-eu tsawrhaq teu-aq aqgeu nga laer aernar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae naef-anr taedov-euq, Sanqpaq Yeqsur nae tsawrmyanr ghoer nae nargawr lavsav taq-euq. Taqnoeq laeq de, aqyuif nyir de. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer nae oe-euq tsawrhaq, khavjeq-aer ghae jeq naef-anr taedov nar, nargawr lavsav-eu teugar teu mr mae. Aqjox khawfni mr mae. Aqjox khawfni jav-eu mae. Teu-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr sarkir kamq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq ma, ngar aqyawfmaf nae jawr ma laer ghaqkhaer deuq aqyawfmaf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-aer ngae, aqyawfmaf Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer Miqyaer aqyawfmaf-anr sarkir kamq naeq gharduq, aqyawfmaf-euq aqlaf-anr nae khavjeq-aer ghae jeq bijanr-euq mae. Naef-anr bi taedov nargawr lavsav taq-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr binoeq pov binoeq par-eu mae. Khavjeq-aer ghae jeq nar, ghawqmya jeq-anr aer nya nga lawr. Ngar nyiq jeq aer-eu nar, myavnuiv mawrlar-eu, nargawr bi lavsav taq-eu, hawr-eu naef-anr taedov-eu, hawr-eu dzar tiqjeq nar, khavjeq-aer ghae jeq nar, tsawrhaqzaq iqbaxzaq gar nae noeqpov noeqpar-awr nae kakhof-eu jeq zalar-eu teu khawfni khavjeq-aer ghae jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr bidaef pov bidaef par-awr nae tsawrhaqzaq tiq ghaq mqtav mirkhanq-anr le dav nyani janr-euq mirnae nar, teugar teu jeq mr mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Heu mirnae, ngar iqnan-aq, aqcawq gardeuq-anr jeq lawr, aqcawq laer nya siq, Miqyaer-euq gar mr zaq teu khavjeq-aer jeq mr-eu deuq-anr lawr, maqmuiq nga, khoerjeq nga laer aer maqngeur. Ngar aer-eu nar, Miqyaer-euq gar mr zaq teu-aq khavjeq-aer ghae-aer jeq maqjav-euq teugar teu nar, zanqler paq ghae-aer jeq pyeuf nga sher. Aqjeq mirnae maqjav-euq nga laer lawr. Ngar khawfni, ngar Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer geufluf nar, ngaq-euq aqlaf-anr nae khavjeq-aer ghae-aer jeq tiqjeq maqjav. Ngar guiqlanq dawqmaeq ngae, tsawrhaqzaq-anr khawfni ghaq maqza lerni, tsawrhaqzaq daefpov daefpar ni maqghae, hawr-eu tsawrhaqzaq-anr guiqlanq sharcaw ngae khawfni maqtaqler maqngeur nar, tiqjeq maqjav-euq nar, ngaq-anr khawfni sharnoeq par ghae nga. Ngar Miqyaer-euq tsawrhaq nga laf laer heulof sharnoeq par ghae nga. Ngar Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer aqcawq khawf khawmawr nya, yawqha mawrdo-awr ni siqlar ni khavjeq ghae jeq keuv caw nga laer khoerlof mawrlar mae. Tiqkawv lof haw-aer ma. Jarlif gui-ir ma. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr khoerlof aertaq mae. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-aer, mq khoer, mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da-euq nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-eu mae laer khoerlof aertaq mae. Deuvzaq 22-anr, khoerngae nan tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr heulof-aer aerlar taef-a. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer gharduq ngaeqdan-awr, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov-euq uqtaf, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu jeq, ghawqmya jeq mr-euq ma laer mr-euq maqngeur-a lor laer. Nar khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq nga laer nar, khoerngae ngar aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq ma. Zanrdawq-anr leur-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-anr maqsiq nya nya. Ngar jawrgar nae dov-ir-awq laer khoerlof aertaq mae. Aqdui aqkaq-eu yaerbof nar, zanrdawq-anr leur-eu tsawrhaq deuq-or laer heulof boftaq nga. Aerkhawfni ngar taiq paw ghawqmya, ghawqmya dmq-anr haw-ir ngae, yawcawv jeq mr-eu, yawdoer jeq mr-eu, iqbax mr-eu deuq-or, janrghae deuq-or, yawqha nuima taer geuf-eu deuq-or laer aermawf nga. Ngaq-euq maeqshi nae dov-ir-awq laer ngar nawr maqsiq nya laer lawr. Zanrdawq-anr leur-eu laer khawfni aer nya nga lawr. Nardawq tsuif nar ghawqmya jav nga. Yawqha nuima taer geuf-eu tsawrhaq deuq-or laer aer khawfni aer nga nar, yawcawv jeq taer mr-eu deuq-or laer nar, aqcawq-anr sanqtif bi tif-eu deuq-or khawfni aermawf nga lawr. Nar heumirnae heugar heumyav jeq-anr aermawf nga. Nar teugar teu zanqler paq-aer ghae-aer jeq jav-eu mae. Nar ngar garkawv-anr ja shaw-ir-eu gharduq dawqpaeq arcuiv, hawrjeq lawr, dawqpaeq maqngeur nar, ardanqbae dawq arcuiv ngaeqnaeq mawf mya. Aqyuif nyir, nawr heulof-aer laer sharnoeq-awr sher. Nawr aer-eu aqduimaf-euq Kalizaq armur lafkhoer saqlaq geufluf-eu teu yawqghaq navluf, Miqyaer nae oe-euq saqlaq taef mae laq laer nawr ardanqbae-euq dawq nawr narhaq-eu de. Nar, saqlaq teugar teu Miqyaer nae oe-euq Sanqpaq Yeqsur nae khaertaq-euq saqlaq maqngeur gar aqyawfmaf saqlaq laer aqjeq mirnae geufluf nga laer haeq teukeuv narhaq dawq. Nar yaerbof aqjox aer la laer aer-euq nar, gardeuv haw ma. Yaerbof aqjox aer la aer nar, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 15-anr de, khoer-euq maeqhu uqshoe ba gui-eu khoer maeqhu aertaq ngae, Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga laer nar, nawmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan jaqmyawf deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf lafnyir paw yawrzaq-eu bafkhov tsanrkaq taq-awr, lafkhoer paw-aq, zawr zir-eu khaqyaer pyeuf-awr nawmaf jawr-eu gar lar-eu mae laer heulof-aer aertaq mae. Aqyuif nyir, ngar heulof-aer aer-eu ma. Miqyaer gharduq ngaeqdan jaqmyawf, saqlaq-eu jaqmyawf teu-aq, nawq-anr Sanqpaq Yeqsur byaerdzae-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr taqha geuf. Sanqpaq Yeqsur-aq sanqpaq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqkakhof nya laer heulof maeqlar deuq-aq, maqkhanqlanr-awq ghaq khoerdeuq-aq maeqbanq mya laer nawr siqnya mya. Nawr siqnya mae teugar teu-aq, nawr yawdawq narhaq taef-awq nawr siqnya-eu mae. Aerlawr khawf, aerlawr khawf, yanr par ghae-awr hawr nae shaq-eu tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, yaerbof Jarlif teu baf nae nawq-anr maeqlar-eu nga. Nawr maqtser pav maqbir pav nya nga. Teu-aq nawr Miqyaer-euq saflar nae maqngeur nar maqtser pav maqbir pav nya nga. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawrmaf-euq lafkhoer yawr-eu bavkhov tsanrkaq taq-awr nae lar-eu mae laer taq nga. Nawr maqhaw dov nya nga. Nawr maqhaw dov nya nga. Saflar paw tser pav bir pav nya-euq deuq maqngeur nar maqhaw dov nya nga. Hawr-eu nawr Miqyaer-euq saflar nawq nae jawr-eu nar, nawr yaerbof teu-anr dzaw taq-awr nae, ghovshaw-awr nae yawshawr saflar ghoe nar nawr hawdov nya-euq mae. Nawr khawdov nya mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf-anr hawngae, aqyawf aqjox ghae tsawrhaq nga laer hawngae, aqyawf-euq arsiq-anr yahaw mae, aqyawf daef gar yahaw-eu mae laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr, iqnan Miqyaer dawq ngaeqdan-anr jaqmyawf teugar teu-aq, aqcawq maqpar ngeur-eu nga. Aqyuif aqnyir-or, yaerbof teu tsanr hawngae, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu saqlaq deuq nga. Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu buqcawv hawr-eu buqsaer deuq pyeuf-eu nga. Haer nymrcif ngar tov aer mirnae, buqsaer buqcawv deuq ngaq-anr nuima paer lawr maqsiq, saqlaq deuq ngaq-anr nuima paer lawr maqsiq. Aerkhawf ni, ngar dawqcoeni yangaeq mya. Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or, arsiq-anr hawnar siqlar-eu mae laer aerngae, nawr saqlaq dawqmaeq maeq gar hawnar ghaq, buqcawv buqsaer deuq de, guiqlanq dawqmaeq gar, dawqmaeq gar gar hawnar ghaq, ngar yawawq awq laer aqyuif aqnyir-anr bi ghovshaw nyani, de, Jarlif ardeuv tiqdeuv yurlaf ma. Nymr Jarlif ardeuv teudeuv maqir minav nae, ngar gardeuv-anr jeq ter gui ma. Teudeuv nawmaf-anr jeq ter bi nuif laer lawr. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 15 lafkhoer yawshuif tiqpov gui pov ma. Nawmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan jaqmyawf deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf lafnyir paw yawrzaq-eu bavkhof tsanrkaq taq-awr, lafkhoer paw-aq, zawrzir-eu khaqyaer pyeuf-awr nawmaf jawr-eu gar lar-euq mae laer aertaq-euq. Nar teumirnae, nawr jawrgar lar ngae, Jarlif pardmq baf-awr, saqlaq-euq armyanr pi-awr, Kalizaq-euq armyanr pi-awr nae nawmaf jawrgar lar nga. Teudeuq nar, yaerbof arcuiv siqnya ma nae, yaerbof kawfni ngaeqnya ma nae, nawr yaerbof maqdzaw taq-awr yawshawr saflar maqghoe nar, tiqkhaer larkhaeq nar nawr bi gheu tawv mae, bi gheu pyawv mae. Haeq teudeuq ngar, ghawqmanr kaq gar maqpar ngeur-eu ngar, Sanqpaq Yeqsur taqjanr de, Sanqpaq Yeqsur-aq maqngeur-a, kakhof-aq maqngeur-a laer maeqlar gar, nawr teunav nar maqyanr-awq. Khoerghaq nar, nawr narhaq taef-aq siqnya mae khoerghaq, Miqyaer dawq ngaeqdan jaqmyawf nga laer. Aerkhawf ni gar yanr par ghae-aq, Jarlif baf-awr nae Jarlif maeq-eu, yaerbof maeq-eu, teudeuq-anr yayanr nga. Kalizaq ma laer saqlaq tsawrmyanr pi nae jawrluf deuq-anr, ngar jeq mirnae khoerlof aer nga laer nar, nar nawr teudeuq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq nga, saqlaq jaqmyawf nga, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan jaqmyawf nga laer aqjox siqnya nga nar, aqyawf-anr arsiq-anr yasiq nya nga. Aqyawf arsiq khoer aqyawf nae dawqmaeq maeq-eu arsiq khoer aqgeu jeq-anr siqle nga laer, ngar khoerlof aer ma. Ngar nawr dawqmaeq tiqjeq maeq ngae, ngaq-euq dawqmaeq mrcaw ghae nar, nawr aqgeu jeq-anr saqler-eu nga laer aer-eu khoerjeq nga. Nawr jur of-ar bawq ka-euq nar, jur of-ar bawq khoer daeflar-awr nae, jur of-ar siqsiq le nga. Taevma-ar siqsiq ler maqngeur nga. Marmiq-ar siqsiq ler maqngeur nga. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae ngar nawq-anr maeqnaeq ngae, arsaq saqlar ngae nawr ngaq-euq dawq mrcaw ngae tiqjawr nawq-anr aqgeu jeq laer saqlar-eu nga, aqgeu jeq siqle nga, yawmuiq dzerdzaq siqle nga laq, yawdoer dzerdzaq-anr sheuqghae nga laq laer nawq-anr siqlar-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv yurlaf taq-euq ma. Aqnymr gar lawr, Erpersu deuvma, Erpersu deuvma 5 deuvzaq 17-anr nae 18 lafkhoer lof-aer taq nga. Khoerngae, khoermirnae, maqganr-eu tsawrhaq taqgeuf, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga laer ghovshaw nya-awq. Deuvzaq 18 de, jirbaq taq dawryaef, jirbaq dawryaef nar tsawr uq uq-ir nya-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu saflar bibyan laer heulof-aer taq mae. Teugar Jarlif ardeuv yaerbof ardeuv teudeuv aqjox-aer taq nga laer lar. Khoermirnae nawmaf maqganr-eu tsawrhaq taqpyeuf, taqgeuf, yawganr tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu aqgeu jeq nga laer siqnya-awq. Jirbaq taq dawryaef, jirbaq dawryaef nar tsawr uq uq-ir nya-eu mae laer taq mae. Aqyuif aqnyir-or, ngar teumirnae nawmaf-anr heulof-aer lar ma. Yawjeq maqjeq aqyuif aqnyir nawr jawrgar lar nae saqlaq tiq ghaq nawq-anr heulof-aer lar nga lawr. Nawr jirbaq dawr nya mae. Jirbaq dawr khawfni siqbur mar gar anr maqngar. Jirbaq dawr baqdanae siqbur mar gar anr maqngar. Jirbaq dawr nya mae. Nawr kakhof-eu jeq za taq mrshar baqdanae za maqngar. Teumirnae nawr jirbaq dawr-awq ni jeq maqngeur laer nawq-anr khoerlof maeqlar-eu tiqdeuq navnav jawr-eu mae. Yakhawf khawf dawr nya-eu mae. Yapir khawf dawr nya-eu mae. Jirbaq khawf dawr nya-eu mae laer taq. Khoerlof maeqlar-eu jawr mae. Aqyuif aqnyir-or, ngar nawq-anr tiqjeq paq-aer naeq nya. Ngeur mae, nawr jirbaq dawr khawf siqbur lmrma-anr maqgaq anr ya. Ngeur mae, nawr yakhawf dawr khawf siqbur lmrma-anr maqgaq anr ya. Ngeur mae, nawr jirbaq jeq lawr yapir dawr khawf siqbur lmrma-anr maqgaq anr ya. Aerkhawf ni, Miqyaer nawq-anr jirbaq dawr-awq laer heulof-aer sheuqghae-a laq? Maqsheuqghae-a. maqsheuqghae-a. Ngar nawq-anr naeq nya, yawjeq maqjeq ngar nawq-anr jirbaq dawr nya mae. Tiqjeq maqngeur-a, jirbaq dawr khawf mqtav mirkhanq-anr yale mae laer nar, tiq ngar nawr naeq-a de. Ngar nawr tov maeqnaeq nar nawr jirbaq dawr-ir beu. Jirbaq dawr-ir nar, nawr dawryaef nga. Nawr dawryaef-awr nae, de, nawr dawryaef-awr nae, nawr lorkeuv ngawq-awr ir nga. Lorkeuv ngawq-awr nae ir nae, nawr lorkeuv coeq-ir nga. Aqcawq-anr, aqcawq lof coeq laf maqngeur nar aqcawq nae bi coeq-aq, nar aqcawq shir nar lawr. Aqcawq shir nar nawr iqbax mr mae. Nar aqcawq shir taef maqngeur, nawq mawrdo garnar nar lawr. Garnar taef maqgar siq. Kuircawv lafcawv cawv-ir nae, tiqgar maqluv nyani, yufyar yazuf nar lawr. Nawr nawq-euq mawrdo deuq maqpov dzaq nya-eu, garnyir kuv deuq nawr maqir nya-eu, nawq-euq mawrdo deuq nawr maqhawsav nyani pyeuflar-awr, nawmaf nawqda nawq aqyuif aqnyir-euq khavbaev par pyeuf-eu nae, maqshir tiqzir nawr parya hawsav nga nar. Nar teumirnae nawr aer-eu jirbaq dawr-eu teu aqgeu deuq-anr sheuqkeuv nya teu, nawq-anr muiqlar dzerdzaq-anr sheuqkeuv maqnga. Dawqmaeq dawqtsov teu hmq-aq yawlaeq mae. Dawqmaeq dawqtsov teu hmq-aq iqbax-anr bi ir-eu nawq-anr bi cawv ir-eu dawqmaeq dawqtsov mae. Haeq teu hmq-anr aer-eu mae aqyuif nyir-awr. Miqyaer gharduq ngaeqdan jaqmyawf, jaqmyawf. Tiqpav yaw, aqdir, tiqpav aqdir pyeuf-eu dawq ngaeq gar nae tiqpav jaqmyawf-eu dawq anr. Ngar heulof-aer ma aqyuif nyir-awr. Ngar nawq-anr iqnan jirbaq dawr nya mae laer maeqnaeq nar, nawr jirbaq dawr-ir nae nawr can-ir nar, nawr lo tanq-ir, lo coeq-ir, aqjeq janr-ir, arsiq aqgeu jeq siqle nga laer nar, nawq mawrdo cawv-ir hawr nae gardzaq garkawv dovlar-eu arsiq siqle mae. Teumirnae dawqmaeq dawqtsov teu Miqyaer nae oe-euq dawqmaeq dawqtsov nya laq laer nawr aqjox siqnya nga laer aer-eu nar, dawqmaeq dawqtsov khoer nawr yur-awr nae nawr mrcaw-ir ngae nawq-eu daefzir guiqlanq za-eu mae. Nawq-eu daefzir muiqlar sanrlar-eu mae. Nawq-eu daefzir muiqlar parlar-eu mae. Piq-ir byov-ir cawv-ir-eu maqngeur. Aqyuif nyir-awr, nar teumirnae ngar teu-aq tiqtov yaq garkawv tiqkawv taef de. Nar teumirnae iqnan Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq, khoermirnae maqganr-eu tsawrhaq taqgeuf. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga laer ghovshaw ghovshaw. Jirbaq taq dawryaef, jirbaq dawryaef nar tsawr uq-ir nya. Aerkhawf muiq-eu saflar bibyan laer taq mae. Nar muiq-eu saflar teugar teu nar nawq-anr jirbaq dawr-ir-awq. Jirbaq dawr-ir nae nawq-eu miqzaq nae caer-awq. Jirbaq dawr-ir nae nawq-eu cawq nae caer-awq. Jirbaq dawr-ir nae dawqja miq-ir-awq laer, yawshawr saflar nawq-anr maqsheuqghae-a. Maqsheuqghae-a. Yawshawr saflar nawq-anr aqjox sheuqghae. Jirbaq taq dawr, jirbaq dawr nar nawr gar maqmr nya. Jirbaq dawr nar nawq-eu shiqshaq cawv-ir-a. Jirbaq dawr nar nawr nawq-eu zawqjir-anr maqhawsav nya. Jirbaq dawr nar nawq-eu mawrdo coeq taef-a. Jirbaq dawr nar pyur jir taef-a. Jirbaq dawr nar nawr aqcawq-anr garkawv lanqnaeq jeq pyeuf-a. Nawq-anr khoerlof sheuqghae-a. Nar teumirnae aqyuif nyir ngar aernaeq nya de. Uqshoe ba par ghofler ma. Miqyaer gharduq ngaeqdan-anr jaqmyawf laer aer teugar teu-aq, tiqgar maqpar ngeur-eu mae laer aer ma. Dawqmaeq dawqtsov tsov deuq mae laer, Jarlif baf-anr nae maeqlar deuq mae laer. Teumirnae aqyuif nyir-anr ngar nawq-anr yanr-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Yanr-awq laer, yanr-awq laer aernaeq mawf mya. Yanr-eu tar maqpar aer nya mya. Teumirnae aqyuif nyir-anr haeq teugar teu garkawv-anr tafler-awr nae iqnan ngar dawqpaeq bae-euq teugar teu heulof-aer bae ma. Nar teu aqjeq mirnae, aqyuif nyir aqjeq mirnae heulof maeq nga aqyuif nyir-awr. Ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya aqyuif nyir de, tsawrhaqzaq hawkhaeq nae khawfni aqyuif nyir de, hawkhaeq nae khawfni nawr hawsher. Aqda aqma aqsur aq jawr la aqyuif nyir-awr, yawqha aqli-anr jirbaq dawr-awq li-or, jirbaq dawr-awq bu-or laer aer nae, jirbaq dawr nae lo tae tae bi can aqsur aq jawr la aqyuif nyir. Jirbaq dawr nya mae laer aernaeq nae, tiqghaq maqjawr-a. Ngar ghawq ngaq-eu bu ngaq-eu aqli-anr jirbaq maqbi dawr mawf nya. Aqjeq dawr nae lo keu ngawq-awr nae lo ngawq-awr can nar, aqgar tanq-ir maqsiq-awr, aqgar ga-anr-ir maqsiq-awr beu. Nar nawr sawr-awq shir nawr saqlaq tiqdeuq jirbaq dawr nya mae laer maeq-eu teu aqjeq mirnae aqjeq laer noeq naeq nga. Aqyawfmaf aqdir aqma nar, Kalizaq-anr ghawqshaq maqgaq. Kalizaq cawv-ir gar maqnoeqkeuv-eu baqdanae maeq-eu mae. Nar teu heulof ghae tsawrhaq teu tiqdeuq jawr-eu nga aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae heulof ghae tsawrhaq deuq khawfni keuq-eu nga. Gar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngar nawq-anr maqsiq nya nya laer. Nar heu aqjeq mirnae aqyawfmaf heulof maeq-eu nga laer aer-euq nar, aqyawfmaf de, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-euq mirnae maeq nga. Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu jeq, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqsiq nya mirnae maeq nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Yawjeq majeq ngar heulof-aer ma aqyuif nyir-awr, ngar nawmaf-eu, ngar Miqyaer-euq danzar geuf nae nawmaf-anr guiqlanq dawqmaeq luf nga lawr. Aqdui ha kakhof-eu jeq-aq, zaq teugar taf mrshar jeq nae maqtaf. Nawr-aq jirbaq dawr ni geuf nya mae, jirbaq dawr nya taef-a, tiqpov navnav dawr dawr nya taef-a laer heulof maeq-aer nae, yawjeq maqjeq ngar heulof maeq-aer nae nawr tiqpov navnav dawr nae dawr yaef-aer nae baqdeuq lokeu coeq nae ga-ir nae ga saef ghae nar, ngar mqtav mirkhanq-anr lekeuv ngae, ngar Miqyaer maeqshi yawf ler ngae, ngar Miqyaer ngaq narhaq lar ngae, ngar Miqyaer jov-aer naeq-eu, nawq nae jirbaq dawr nya mae laer aer baqdanae dawr nae aerba tanqsaef-aer mae. Ngar nawr tov lof maeq laer khaer-a laf laer aerlar nar ngar jov khof nae, ngar tiqpov-aer maqnoeq dov nya aqyuif nyir-or. Miqyaer ngaq-anr jov-aer lar lawr maqsiq laer, maqmaeq peuq nya teumirnae ngaq-anr jirbaq taq dawr laer maeq maqngeur nar, jirbaq dawr-eu baqdanae siqbur maqgaq-anr maeq nar maqgaq-anr-a. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaq nga, guiqlanq maqpyeuf nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae guiqlanq zanya ni, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nyani, aqcawq khawf ni yawshaef byanaeq nyani, Miqyaer-euq shaevdzeuf byaqmawr naeq nyani, jirbaq taq dawr laer ngar khoerlof maeq le. Nar nawr hawr nae ngar lawr aqdir aqmar tiqnan Miqyaer jawrgar ler nae, ngaq nae khar maeq-eu jeq, ngaq nae khar tmr-eu jeq, aqcawq maeqnaeq-eu jeq, khar mr-eu jeq, Miqyaer jawrgar ya dzawrnaeq ler mae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar ya dzawrnaeq ler mae laer siqnya tsawrhaq aqjox maeq peuq laer aqyuif nyir-or. Aqjox maeq peuq nmr. Aqyuif nyir-or, haeq teumirnae aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr maqpov duq-eu maqsiq nya-euq nga laer khawf ni, hawjeq hawpar ghae-eu, noeqpar ghae-eu jeq pyeuf-eu mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mya aqyuif nyir-or. Heumirnae haw-aer ma aqyuif nyir-or. Gardeuv taq-euq, haeq laer taq nga, Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 6 nae 7-anr aertaq-euq nar, aqsur aqmaf kaq ngaq-anr jan-eu tsawrhaq heudeuq-euq lafkhoer nae yawnyir tiq ghaq-anr bimr laeq nar, khoerghaq-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav yawnaf, iqmalavshav yawnaf-anr bafpuf-eu-aq muiqdzaeq-eu mae laer taq nga. Aqjeq mirnae heulof-aer nga aqyuif nyir-or. Ngar nawq-anr jirbaq dawr nya mae laer maeqmaeq-aer jawr nar, ngaq-euq kawqlanr paf-awr nae iqmalavshav-anr bafpuf-ir-eu muiqdzaeq mae jer. Aqjeq mirnae muiqdzaeq nga. Ngar maqjawr nar Kalizaq teu-aq, iqdaeq iqcae maqdov lar beu. Jirbaq dawr nar iqdaeq iqcae dovlar beu aqyuif nyir. Jirbaq dawr nar yawqha miqzaq nae-awq cae, yawqha-euq armur nae-awq cae beu. Jirbaq dawr nar baqdeuq-anr tanqsaef-ir beu. Nar ngar jawr-eu teugar teu-aq muiqlar maqngeur-a. Yawpyav-ir shaf-ir jeq pyeuf nga lawr aqyuif nyir-or. Nar teumirnae heumir aermawf nga aqyuif nyir-or. Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, heulof ghae tsawrhaq-aq, kawqlanr lolaeq paf-awr nae pav bafpuf-ir-eu muiqdzaeq mae laer taq nga. Ngeurmae de, nawr kakhof jeq za, nawr mrshar baqdanae za maqngeur-a. Nawr jirbaq dawr baqdanae siqbur mar ga anr-ir maqngeur-a, teu-aq tsaq mae. Aerkhawf ni, nawr hawr nae ngar yamaeq tiqjeq nar, Miqyaer-euq nuima tsaqni daef ma laer nar, jirbaq maqya dawr-a. Nawr yawmuiq yawshawr shawr yadaef-eu mae laer, aqcawq-anr sanqtif tif ni maqya daef-a laer, heulof-aer yamaeq-eu mae aqyuif nyir-or. Heulof-aer yamaeq-eu mae aqyuif nyir-or. Nar ngar nar yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu dzerdzaq-anr nae heulof-aer ghaq bif ma. Teugar par haw kaq-iq ma. Teumirnae haeq gar deuq-anr teudeuv-anr hawlar nae dawqtsuif yurlar ma aqyuif nyir-or. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21 lafkhoer, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq de, yawqghaq navluf mqtav mirkhanq-anr urler-eu de, ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da-euq nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqtav mirkhanq-anr yajawr laer, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr shirni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya maqngeur nar, nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Aernar, Sanqpaq Yeqsur jan baqdanae yale maqnga laf? Aqda Miqyaer nuima tsaqni aqjox ya mr la laer, nawr narhaq dawq jav-awr ngar narhaq dawq jav mae. Nar teumirnae, povtser ma aqyuif nyir teugar teu lawr. Ngar heulof-aer aer ma aqyuif nyir de, Miqyaer-euq gar mrluf-eu teugar teu-aq, hawkhaeq heulof jav-eu mae. Tiq, aqjeq mirnae Miqyaer aqyawfmaf-anr maqsiq nya nya, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr maqsiq nya nya laer aernaeq nar, de, tiq de, aqyawfmaf mrluf-eu teu Yeqsur-anr maqsiq nya gar siqnya le laer noeq-awr mr-eu. Yeqsur-anr maqsiq nya gar siqnya le laer noeq-awr nae mr-eu. Ngar heulof-aer ma aqyuif nyir. Nawr jan ma laf aqyuif nyir-awq. Ngar nawq-anr naeq nya, nawmaf aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq na de, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir maqsiq nyani, de, saqlaq geuf nar khanqsaer javlar par ghae nga, Jarlif dzaw-ir nae saqlaq geuf le laer noeq nae geufluf deuq keuv ghawqmya jawr-a. Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir maqsiq nyani nar, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir maqsiq nyani, saqlaq geufluf-eu pyurshuir pov-eu laer taef-aer khawfni jawrluf keuv ghawqmya jawr-a. Kalizaq armur gawrgawr-aer pyurshuir povluf-eu ghawqmya jawr-a. Teudeuq-aq, Yeqsur maqsiq nya gar nae siqnya le laer noeq-awr nae mr-eu. Aqjox noeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya khawfni ngar yaerbof dzaw-awr nae saqlaq geuf nar Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr hageuf naeq-a taef-a, ngar teujeq mr nar Miqyaer ngaq-anr hageuf naeq-a taef-a laer heulof noeq-a. Heulof noeq nae mrluf-a. Aqdir aqmar nuima-anr nae Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya gar mrluf-eu. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqsiq nya, ngaq-anr maqsiq nya laer aer-eu teughaq aqdui maqsiq nya gar aermawf maqngeur-a. Aqdir aqma nar aqdui ghaq aqsur-aq laer aqyawf siqnya mae. Teugar teu hmq-anr aermawf teugar teu nar, ngaq nae nawq-anr khaer nae mr bimr maqngeur laer. Ngaq-euq nuima tsaq-eu jeq ngar khaer jeq mrluf maqngeur-a. Nawr nuima tsaq nawr nuikhanr-anr shir-eu jeq mrluf mirnae ngar nawq-anr maqsiq nya laer aernaeq-eu jeq pyeuf nga. Nar-eu mirnae, nawr hawr nae ngar aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq, yawqghaq navluf-anr ngar aqyawfmaf-anr ngaq-euq mawrdo byacaevni bimawr ma. Byacaevni bimawr nae ngar aqyawfmaf-anr ngaq nae khaertaq-eu jeq mrni aqyawfmaf-anr khaer-eu ma laer aertaq mae. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr yawqjeq navluf Miqyaer-euq garkawv byanaeq le mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawf mawrdo byanaeq ma laer taq mae. Nar, nawr mqtav mirkhanq-anr lekeuv ngae tiqnan, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr narhaq mae. Nawr ngaq-anr Sanqpaq-or laer kur teugar teu, nawr yawqhar yawqha noeqdov-awr nae siqnya-awr nae kur ma laq? Maqngeur nar aqcawq nae nawq-anr maeqnaeq laf laq? Ngaq-euq saqlaq kur mirnae kur ma lawr, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr beu ngaq-euq saqlaq-eu Sanqpaq Yeqsur mae lawr, nawr heulof-aer naeq ler laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur maqsiq duq nya gar nawq-euq iqbax aqjox shaqdzae laer nawr aqjox siqduq nya-iq. Nar-eu mirnae, heugar kawv-anr tafler-awr nae, ngar yaerbof ardeuv yurlaf ma. Haeq gar haw ma. Gar haw ma. Yorhaq deuvma 18 deuvzaq 33-anr nae 34 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoerngae Pirlav guirmaf dzoeqnymr-anr par urler-awr, Yeqsur-anr kur-awr aqyawf-anr narhaq-eu, Nawr Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq le lor laer. Teu sanqpaq Pirlav teu Sanqpaq Yeqsur-anr heulof narhaq nga, Nawr Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq le lor laer. Haeq teugar deuq Sanqpaq Yeqsur nae aerkhof-eu dawq-anr yawmuiq par narhaq lar. Deuvzaq 34-anr aqjox-aer taq nga laer aernar, Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Dawq teudawq, nawr ngaq-anr hawjeq, nawr sanqpaq le lor laer narhaq-eu teudawq-anr aermawf-a de Sanqpaq Yeqsur lawr. Dawq teudawq nawr yawqhar yawqha noeqdov-awr narhaq-eu le laq? Maqngeur nar, ngaq-euq garkawv aqcawq nawq-anr aernaeq laf-eu lor laer heulof-aer taq mae. Nawr hawr nae ngar sanqpaq Pirlav tiqpov yageuf lar-eu mae. Sanqpaq Pirlav Sanqpaq Yeqsur-anr nawr Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq le laq laer narhaq mae. Narhaq ngae Sanqpaq Yeqsur yawf-aer naeq mae. Dawq teudawq nawr yawqhar yawqha noeqdov-awr nae ngaeq le laq? Maqngeur nar aqcawq nae nawq-anr aernaeq laf-a laq laer narhaq mae. Sanqpaq Pirlav aqjox aerkhof naeq nga laer aer-eu nar, ngar Yurdav tsawrhaq laq, ngar jiqtaf laq laer naeq mae. Ngar nawq-anr maqsiq nya laer mawf mae teugar teu-aq. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr tiqpov narhaq lar ngae, haer nawr ngaq-anr sanqpaq laer kur-eu teugar teu, nawr yawqhar yawqha noeqdov-awr nae, yawqhar yawqha siqnya-awr nae kur ma laq? Maqngeur nar aqcawq nae nawq-anr aernaeq gar aqcawq kur mir kur caw le laq laer nawq-anr narhaq lar-eu mae. Teumirnae nawr saqlaq geuf-eu teu aqcawq geuf mirnae geuf le laq? Or, saqlaq geuf nar khanqsaer jav nga laer geuf le laq? Or, yaerbof dzaw-aer nar yawmuiq nga khanqsaer jav nga laer heulof-aer geuf le laq? Ghawqshaq shaq-aer heulof geufluf tsawrhaq pyurshuir maqjav ni shaqlar nar byaerdzae mae. Dawq-euq yawkhav dov mae. Heulof-aer tsawrhaq aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr maqpov duq ni mrluf mirnae, mrluf mirnae, teu-aq Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu, Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawfmaf-anr maqsiq nya-eu. Aqdir aqmar maqdaef pov maqdaef par, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf mirnae, teubaqda nae nawr jirbaq dawr khawfni geuf nya mae. Yawmuiq yawshawr shawr laer maqdaef-awq geuf nya-eu mae. Kakhof-eu jeq zadzeur-aq iqbax sharpyaeq maqpar luf mae. Kakhof-eu jeq zadzeur nar aqjox daef daef nya mae laer teumirnae maeq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq duq taq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer maqya dzoerler-a. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer dzoerler ngae nawq-anr aqyawf aqjox ngaeqkhof lar laer aqyawf maqshar noeq mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar siqduq nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr narhaq lar ngae, yawkhof naeq nmr laer nawr siqduq mirnae, nawr maqmaeq peuq-a. Heulof jan le, ngar maqmaeq peuq-a laer heulof jan le. Nar-eu mirnae, iqnan nawq-eu mawrdo narhaq, Sanqpaq Pirlav-anr narhaq lof-aer Sanqpaq Yeqsur nawq-anr narhaq lar ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sanqpaq-awr laer kurluf teu, nawr yawqhar yawqha noeqdov nae kur ma. Maqngeur nar aqcawq nae Nawq-aer naeqlaf-euq baqdanae nawr kurluf-ir laf laer, nawr nawq-anr hawjeq yawqhar yawqha mawrdo tser mr haw de, aqyuif aqnyir de, nymrcif de. Nar dzar tiqdeuv haw-ir ma. Beqtuvluv-anr de, Beqtuvluv-anr Sanqpaq Yeqsur keuv, Beqtuvluv-anr keuv narhaq-euq mae. Nawr jan ma laq, aqyuif aqnyir-eu. Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq-anr kur-awr nae, guiqlanq dawq maeq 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 maeq-aer can nga. Maeq maeq maeq-aer can. Maeq maeq maeq-aer can ngae tiqjawr tiqkhaeq kharlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf gawqjawq-anr le-awr nae guiqlanq sharler laer ghae ngae, tsawrhaq ngaq tanr ghaq ngaq par ghaq lar-awr nae, ngaqshaq de, ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq yur-awr nae, tsawrhaq ngaq tanr ghaq-anr bidzaq-euq. Khoergar deuq-anr nae uqcif cifle-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav can-euq mae. Ircuf khoertav can ngae, de, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr naef nga laer heulof dur-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr naef nga laer heulof dur-eu mirnae, aqyawfmaf gurgur-aer teuv-eu mae. Ghoer naeq lar nga, naeq lar nga laer heulof gurgur teuv-eu mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu mae, taqguv taqguv taqguv, ngar le ngar le laer aernaeq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur davler nya laer-aq, jaqlaer keuv naqler-awr, irluf dzaeq keuv naqler-euq mae. Naqler ngae tiqjawr, zaqlanr khoer 12 ghaq aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer hawr-eu aqyawfmaf yawkaq jaluf-eu tsawrhaq teughaq aqsur-aq ngar teu irluf dzaeq khawfni aqyawf dawq narhaq narhaq-aer, jaqlaer khawf aqyawf dawq narhaq narhaq-aer, heulof-aer ngaeqluf mae. Heulof ngaeqluf ngae tiqjawr, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawr nga laer-aq, Sanqpaq Yeqsur khoer aqsur-aq nga laer aqyawfmaf maqsiq nya siq. Maqsiq nya siq. Maqsiq nya siq. Khoerngae keuvni-aq, nar Sanqpaq Yeqsur teu tiv-anr jawrluf ngae, aqyawfmaf teu tiv jawrluf ngae, aqyawfmaf-anr gar maqbi mr-ir-a. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur aqsur-aq le laer maqsiq duq gar gar mr-ir nae-aq, aqjeq gharduq mr le-eu aqsur-aq gharduq Sanqpaq Yeqsur aqgeu deuq nae oe-awr nae aqsur-aq laer keuv maqsiq nya gar laeq jov mr-ir-eu. Sanqpaq Yeqsur aqsur-aq nga laer maqsiq duq nga siq, aqyuif aqnyir-eu ma. Aerkhawfni, Maqtaeq deuvma 16-anr larkeuv ngae tiqjawr, garkawv tiqkawv javlar-euq mae. Aqjox jalar nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr hawjeq zaqlanr 12 ghaq narhaq mae. Aqcawq ngaq-anr aqsur-aq nga laer aerluf la laer narhaq mae. Narhaq ngae tiqjawr, zaqlanr deuq heulof aerkhof mae. Miqyaer dawq ngaeqdan-anr tiq ghaq nga laer aer-eu mae. Tiq ghaq navnav Erlirya nga laer aer-eu mae. Tiq ghaq navnav Yorhaq bartirsaq shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq ghaq nga laer aer-eu mae. Nar tiq ghaq navnav arhuba Miqyaer dawq ngaeqdan-anr tiq ghaq nga laer heulof aer-eu mae laer heulof jaluf mae laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae. Heulof aernaeq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq mae. Nar nawr lawr, nawmaf lawr, ngar aqsur-aq nga laer noeq le laer. Sanqpaq Pirlav Sanqpaq Yeqsur-anr sanqpaq-awr laer kur nae, Sanqpaq Yeqsur nae, nawr ngaq-anr sanqpaq laer kur teu, nawr yawqhar yawqha noeqdov nae kur le laq, maqngeur nar aqcawq nae nawq-anr aernaeq laq laer narhaq-eu lof-aer, ghaqkhaer 12 ghaq-anr keuv tiqpov par narhaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur, nar nawmaf lawr ngaq-anr aqsur-aq laer kur le, aqsur-aq nga laer noeq le laer narhaq-eu mae. Nar, khoerngae Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr aerkhof naeq-eu mae. Aqjox aerkhof naeq nga. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer khof naeq mae. Khoerngae, Sirmoq Beqtuvluv aerkhof-eu, Nawr-aq daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Kali nga laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr hawngae tiqjawr, Beqtuvluv teu-aq, aqyawf aqsur-aq nga laer siqnya-euq nga laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jaceuq naeq mae. Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur nawr-aq Miqyaer nae oe-awr nae, Miqyaer-euq zaqyo Kali nga, ngamaf-anr kakhof le-euq ghaq nga. Nawr Miqyaer nae oe-awr nae tsawrhaqzaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu, tsawrhaqzaq-euq iqbax shardzae le-eu khoerghaq nga laer aernaeq mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aqjox aerkhof naeq nga laer aernar, khoerngae Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, de, aerkhof naeq-eu mae laer, Yornav-euq zaqyo Sirmoq-or, nawr-aq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, garkawv heu tsawrhaqzaq nae nawq-anr panmaeq naeq-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu Aqda, de, ngaq Da nae nawq-anr panmaeq naeq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Sirmoq Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Sirmoq Beqtuvluv-or, nawr-aq guiqlanq huiq-eu nga. Garkawv teu-aq tsawrhaqzaq nae nawq-anr panmaeq naeq-eu maqngeur, aqcawq nae nawq-anr aernaeq maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nae nawq-anr panmaeq naeq-eu mae laer. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv aernaeq mae-awr, nawq-eu daefzir lawr, ngar nawq-anr mawf tawf dur bifnaeq ma. Khaqlo teusiq nae ngar tsofdav ma laer Beqtuvluv-anr heulof-aer naeq mae lawr. Kalizaq armur gawr ma laer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-awr, uqshoe aer ma lawr ngar. Tsawrhaqzaq nae nawq-anr aernaeq-eu baqdanae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr Sanqpaq-or laer kurluf le laf. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya laer larnae-aq, te-iq tsawrhaqzaq-anr yaghoe mae. Tsawrhaqzaq-anr ghoe-euq khoertiv taef maqngeur, nyiq tiv tiqtiv larkeuv ngae, nawr yawqhar yawqha Sanqpaq Yeqsur-anr yapov duq mae. Yapov duq mae. Sanqpaq Yeqsur povduq-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq nae panmaeq naeq-eu maqngeur. Aqda Miqyaer nae ya panmaeq naeq. Aqda Miqyaer aqgeu jeq-anr ghoe nae panmaeq naeq nga aernar, yawshawr saflar-anr ghoe nae panmaeq naeq mae nawq. Sanqpaq Yeqsur garkawv, Sanqpaq Yeqsur teu aqsur aqlaf laer. Nar teu ngae nawr siqduq-anr nae nawr Miqyaer gar mr-ir nya-euq mae. Maqngeur nar nawr maqmr-ir nya. Nawq-euq yawsanr aqsur aq le laer nawr maqsiq nya-eu mirnae, nawq-euq yawsanr nuima tsaq-eu nawr maqsiq nya-euq mirnae, nar teumirnae, iqnan ngar nawr aernaeq-eu, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqduq ma laq? Siqduq-anr nae mrluf ma laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur siqduq nar Sanqpaq Yeqsur nawq-anr siqnya mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur maqsiqduq nar Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqsiq nya. Nar gardeuq-anr Sirmoq Beqtuvluv taef maqngeur-eu dzar tiq ghaq-anr par haw ma. Haeq teugar teu garkawv teukawv nar aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Saqmaqliva-anr tiq ghaq-anr dzoer-euq mae. Saqmaqliva tiq ghaq-anr dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-awr nae, nawr-aq ngaq dzer haqdzer-aq ngaq ghaq dzawr jawrlaf dzeur-euq nga. Heugar nymq-mr jawrluf-eu kof ghaq teughaq-awq ni nawq haqdzer-aq maqngeur-a laer aernaeq mae. Heulof-aer naeq-aer nae Miqyaer dawq ngaeqdan naeq-awr nae, de, aqyawf zanqler paq-aer ghae jeq yamawr-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Nawr aqsur aq le aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq Meqsirya ma laer aernaeq mae. Ngar Kali ma laer nar, hawr jeq lawr, Saqmaqliva teughaq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-eu mae. Aqyawf yamawr nae aqyawf pu-anr uq-ir nae meuq-anr uq-ir nae aqyawf sarkir kamq-ir mae. Ghoer hae Miqyaer nae aertaq-eu, Miqyaer dawq ngaeqdan deuq nae aertaq-eu Meqsirya oe-euq ngar, jawr nga, khoerbar deuq jawr nga, jawq haw-ir ma laer aer nae pulanr siq-ir nae haw-ir-euq mae. Aqbur khoerghaq nae aer-euq dawq-anr narhaq-awr nae jan-awr nae ir nae pov-ir mae aqyawfmaf. Pov-ir ngae tiqjawr aqyawfmaf aer-eu, iqnan ngamaf janlar taq, nawq-euq dawq-anr baqdanae janlar maqpar ngeur ma. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur povduq ma. Aqyawf-anr mawr nae aqyawf-euq dawq-anr yagaq-awr nae janlar ma laer heulof aernaeq mae. Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 42 aertaq-euq, khoerngae aqyawfmaf zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, nymq-mr ngamaf jan-eu-aq, nawq-euq dawq baqdanae maqngeur-ar. Ngamaf yawqhar yawqha yagaq-eu mirnae jan-awr, tsawrhaq heughaq aqdir aqmar mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Kali nga laer ngamaf siqnya lar-euq ma laer heulof-aer taq mae. Nawr mawrlar mya laq? Jarlif ardeuv teu, Jarlif ardeuv teu mawrlar mya laq? Saqmaqliva khoerghaq-anr aqjox aernaeq nga laer nar, ardanqbae ngae Saqmaqliva khoerghaq nae aer-eu gar jan-euq nga lawr, tsawrhaq teudeuq lawr. Aqjox aernaeq nga, iqnan ngamaf janlar teugar teu-aq, nawq-euq dawq baqdanae maqpar ngeur ma. Ngamaf aqyawf nae ngaeq-eu gar yagaq-awr nae, ngamaf yawqhar yawqha yagaq-awr nae, aqyawf-aq Miqyaer nae bi oe-euq tsawrhaq khoerghaq nga laer, ngamaf-anr kakhof lef-eu Miqyaer-euq Kali nga laer ngamaf siqnya lar-euq ma laer. Nawr heulof siqnya lar ma laq? Nawr heulof siqnya lar nar, nawr Miqyaer gar mrnya lar-euq mae. Miqyaer gar mrnya lar-euq mae. Nar-eu mirnae, nawr povduq ma laq laer ngar nawq-anr narhaq-euq ma. Nawr maqpovduq nar, Miqyaer nawq-anr maqsiq nya nya laer aerlar-eu ghae mae, Sanqpaq Yeqsur. Nar-eu mirnae, nawr povduq ma laq? Nawr iqnan Miqyaer gar mrluf-eu teu, Miqyaer gar mrluf-eu teugar teu aqcawq khaer mirnae mrle laq? Nawqma nawqda khaer mirnae mrle laq? Khanqsaer jav-eu nga laer haw nae mrluf le laq? Pyur zalar mirnae mrluf le laq? Aqjeq baqdanae mrluf le nawr? Aqgeu jeq zaqkhav geufluf le, pyurshuir-euq zaqkhav geufluf le laq? Nawr saqlaq geufluf teu pyurshuir baqdanae geufluf le laq? Nawr saqlaq geufluf teu khanqsaer jav-eu gar tiq hmq pyeuf-eu nga laer, or, saqlaq geuf-eu nae Jarlif maeq can taq, khanqsaer jav laer nga laer geufluf le laq? Maqngeur mae, nawqma nawqda khaer mirnae geufluf le laq? Nawqma nawqda-euq nuikhanr mrshir le laer mrluf le laq? Aqyuif aqnyir-or, ngar nawr heulof mrluf nar, ngar nawq-anr noeqpov noeqpar-awq laer ngar nawq-anr, nawr povduq-awq laer ngar nawq-anr aernaeq ma. Nawr heulof mrluf nar nawr ghaq maqur-a. De, ghaq maqur-a, aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae, iqnan ngar nawq-anr heulof kurcawq ma. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur povduq-awq, heugar deuq povduq lof-aer dzar tiqtsanr par ir ma siq aqyuif aqnyir. Dzar tiqtsanr teugar teu nar, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, de, Uqshoe aqdui hageuf khoer, Aqda Miqyaer nuima tsaq-euq lawr. Aqda Miqyaer nuima tsaq-euq, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq taef-aer yajawr ler mae. Nawr mqtav mirkhanq-anr jawrler taq Sanqpaq Yeqsur jan nar yajawr ler mae laer aer-eu gar nae, Sanqpaq Yeqsur, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr gar, mr-eu jeq mr deuq taef-aer yajawr ler mae laer aqjeq mirnae aer-eu nga laer aer-eu nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr povduq nar, nawr Aqda Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq siqnya lar mae. Aqda Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur teu mae. Sanqpaq Yeqsur jan-anr teu mae. Sanqpaq Yeqsur aerdawq narhaq-eu teugar teu mae. Sanqpaq Yeqsur teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mir-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr mrcaw-euq teugar teu-aq, nawr Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluiv le mirnae, hawjeq Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer nae khaertaq-eu jeq mrle-euq mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr mrcaw ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq khaerdawq mr ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan ngae, nawr Aqda Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqpov duq nar, maqsiq duq nar, nawr Sanqpaq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aqjox siqnya nmr. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox siqnya nmr. Nawr aqjeq gharduq mrluf nmr. Nawr khoerlof mrluf nar, nawr ghaq baqlar-awr nae caevbyov-eu mae. Caevbyov-eu mae. Ngar heulof aernaeq mawf mya. Nar mirnae, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu aqjox nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr mrcaw-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq teugar teu nga laer aqjox siqlar nga nar, yaerbof-anr hawngae siqlar-eu mae. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer taq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, ngaq nae bif-eu dawq yagaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, ngaq Da gaq taef-a. Khoeruqtaf, ngar khawf aqyawf-anr gaq-awr ngaq-euq mawrdo aqyawf-anr byacaevni bimawr-eu ma laer heulof-aer taq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur taq Miqyaer-euq nuima pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu jeq mr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr gaq nar Miqyaer keuv gaq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr nuima tsaq nar Miqyaer nuima tsaq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mrcaw nga. Nar Sanqpaq Yeqsur povduq-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-euq nuima siqnya nga. Ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq, aqsurghaq Miqyaer-anr maeqler paq-aer Miqyaer-euq nuima siqnya le. Aerkhawf aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq nuima javluf ma laer taq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq nuima javluf nar Miqyaer nuima jav dzeur mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu aqyawf-euq dawq-anr mrcaw tsawrhaq, ngar aqyawfmaf-anr ngaq-euq mawrdo teu byacaevni bimawr-eu ma laer taq mae. Byacaevni bimawr ma jeq. Byacaevni bimawr aer nawr yufma ma gar laer maernmr heulof mawrle maqngeur nar, heulof jawrgar maernmr mawrle gar aermawf maqngeur-a. Nawq-euq nuima lafkhoer tmqjawvni maqaer nya paq-aer, nawr duqjawvni tmqjawvni nawr Miqyaer yamawr mae, Sanqpaq Yeqsur yamawr mae. Nawr mirtsaq khoertav mrluf-eu guiqlanq dawqmaeq-eu maqaer, aqjeq mrshar maqaer, yawqngaef yawqkmq mrluf maqngeur-a. Miqyaer jawr-eu mae laer, nar nawr teulof-aer tmqjawvni Sanqpaq Yeqsur-anr povduq ngae, nawr dawq ngaeq ngae teugar dawqmaeq maeq teu, har maeq mawf-eu jeq, har ngaeq mawf-eu jeq maqngaeq-a. Nawr aqjeq mirnae maqngaeq nga laer aer-eu nar, nawq nae ngaeq-eu ngaq nae ngaeq-eu dawq yawqdawq navluf Sanqpaq Yeqsur jawrgar ler nae yadzawr naeq ler beu. Ngar heulof maeq le, ngar heulof maeq le laer. Nar teumirnae, nawr yadzawr pov mirnae, nawq nae mr-eu shar-eu jeq-anr nawr yanr-eu mae. Nar teumirnae, Miqyaer nawq-anr byacaevni bimawr le ma, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr byacaevni bimawr le ma laer aer mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya povduq mae. Uqshoe ba Jarlif-aer deuv guilef-euq lof-aer, tsawrhaq khoerdeuq aer-euq lof-aer, hawjeq lawr, uqshoe ba aer-euq lof-aer, sanqpaq Pirlav khoer Sanqpaq Yeqsur-anr sanqpaq-or laer kur ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf narhaq mae. Dawq teu dawq teu nawr yawqhar yawqha noeqdov nae ngaeq le laf maqngeur nar, aqcawq nae nawq-anr aernaeq laf, aqcawq nae aernaeq khoer taef-aer maqgeuf nya nga. Yawqhar yawqha yasiq nya nga. Beqtuvluv-anr narhaq mae, nawr ngar aqsur ghaq ler nae noeq le laer nar, hawjeq, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, nawr-aq Miqyaer-euq zaqyo, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu Kali nga laer heulof-aer naeq mae. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr naeq mae, nawr-aq guiqlanq huiq-eu nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, garkawv teu kawv-aq, tsawrhaqzaq nae nawq-anr panmaeq naeq maqngeur. Miqyaer nae nawq-anr panmaeq naeq mae. Yawshawr Saflar nae nawq-anr panmaeq naeq mae. Hae, teu tiv keuv larkeuv nga. Nar, heu tiv keuv larkeuv ghae nar, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq dzeur-euq nga. Sanqpaq Yeqsur teu aqsur ghaq le laer. Nar khoerngae, khoersanr mirtsa nawr Miqyaer gar mr nar, nawr duq yawrni mrnya-awr nae, pyurshuir myawqganq jav maqjav khawf, nawr mrnya lar-euq mae. Nar-eu mirnae, iqnan heugar deuq aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nawq-anr byacaevni byanaeq ma laer heulof-aer mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-awr jan-awr nae mrcaw-euq, Sanqpaq Yeqsur jan-euq jawrgar teu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr nga. Teumirnae, Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21 aertaq-euq, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer har kur-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr yajawr ler maqngeur-a. Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-euq tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae laer aer teugar teu-aq, Miqyaer-euq nuima tsaqni laer aer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr mrcaw gar aermawf-eu mae laer ngar heulof-aer aermawf mya. Haegar teu Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 27 lafkhoer aqjox aertaq nga nar, yawqjeq navluf ngaq Da nae ngaq-anr anaeq laf-eu mae. Ngaq Da, Aqda Miqyaer maqngeur nar, Zaqyo-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya. Zaqyo hawr-eu Zaqyo pannaeq mawf-eu, pannaeq mawf-eu tsawrhaq maqngeur nar, Aqda Miqyaer-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur teugar teu aqjeq aermawf nga laer nar, nawr guiqlanq dawq arnavni narhaq khawfni, Miqyaer nae nawq-anr Sanqpaq Yeqsur aqsur aqle laer maqpan naeq le nar, nawr maqsiq nya nya. Nar nawr guiqlanq dawq teugar teu maqnarhaq gar Miqyaer nawq-anr maqpan naeq nya. Nyiq jeq luf yajav nga. Saqlaq ghaq guiqlanq dawq maeq nga. Yamaeq-awr nae, Miqyaer nawr saqlaq ghaq nae guiqlanq dawq maeq gar ghoe-awr nae, Miqyaer-euq saflar khoer nawq-anr panmaeq naeq nga. Sanqpaq Yeqsur teu aqsur aqle laer. Nar yaerbof ardeuv teudeuv aertaq-eu lawr, Aqda Miqyaer maqngeur nar, Zaqyo-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya. Zaqyo hawr-eu, Zaqyo hawr-eu, Zaqyo nae panmaeq naeq mawf-eu tsawrhaq maqngeur nar, Aqda Miqyaer-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya laer aer-eu teugar teu-aq, aqjeq-anr aermawf nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur teu aqsur aqla laer maqsiq nya aermawf nga. Nar teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya ni nawr Miqyaer-euq saflar-anr yaghoe nga. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Muiq-eu saflar aqgeu deuq jawr-euq nar, khoergar buq-ir jeq jav-eu mae. Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 24 aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer-aq saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq nuima saflar nae yatanq mae. Miqyaer-aq, Da Miqyaer-aq saflar pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq saflar nae maqngeur nar nawq-anr maqpan maeqnaeq nya nga. Saqlaq deuq nae guiqlanq dawqmaeq gar ghoe-awr nae aqyuif nymr. Nar teumirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya larni, nawr Miqyaer-euq saflar-anr, yawshawr saflar-anr yaghoe nga. Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya ni maqngeur nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya lar. Guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu taef mae. Nawq-anr tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nawq-eu daefzir parlarni maqghae nya. Nar, heugar deuq Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 24 aertaq-eu, ngaq-anr maqgaq-eu tsawrhaq ngaq-euq dawq-anr maqmr caw-a. Nawmaf yagaq luf-eu dawq heu-aq, ngaq-euq dawq maqngeur. Ngaq-anr khaerghae lef-eu Aqda Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae laer. Aqda Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aqgeu jeq nga. Yaerbof teudeuv aertaq, ngaq-anr maqgaq-eu tsawrhaq ngaq-euq dawq maqmr caw-a. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq-euq dawq mr caw mae. Ngaq nae ngaeq-eu dawq teu yawqdawq navluf ngaq-euq dawq maqngeur. Miqyaer-euq dawq ngaeqluf ma laer aer mae. Nar nawr Miqyaer nuima tsaqni mr-eu teugar teu Sanqpaq Yeqsur-euq dawq maqnarhaq gar laef jov mr nya-eu. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq dawq ngaeqluf taef. Miqyaer nae aer-eu jeq mr le taef. Nawr Sanqpaq Yeqsur maqjan gar Miqyaer nuima tsaqni aqjeq mr nya-eu. Nar teumirnae Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21 aer-eu, ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer har kur tsawrhaq mq khoertav yajawr ler maqngeur-a. Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae aer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan gar, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr mrcaw gar aermawf mae laer ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq mawf mya. Haegar teu par haw par lawr. Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 5-anr lafkhoer aqjox aertaq nga laer nar, heughaq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Aqyawf, ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma. Nawmaf aqyawf-eu dawq-anr narhaq-awq laer heulof-aer taq mae. Teu Sanqpaq Yeqsur, Beqtuvluv, Yorhaq, Yaqkov laer sheuq-awr nae gawqjawq-anr lerdav mae. Gawqjawq-anr lerdav ngae tiqjawr Yeqsur ghawrmawr parlar-awr nae, Morseq hawr nae Erliryav dzoerle mae. Dzoerle ngae tiqjawr, dzoerle ngae tiqjawr yawshaef byalar-euq mae. Nar, mq-awr nae uqdmr gale-awr nae Tersar yawkhav khav-aer gurdov-euq mae. Heughaq ngaq-euq zaqyo ma. Ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui nya. Nawmaf aqyawf dawq-anr narhaq geuf-awq laer, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer taq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer nuikhanr shir jeq mr nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan nae Sanqpaq Yeqsur-euq dawq narhaq geuf taq, Aqda Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer nga laer nar, Miqyaer, Aqda Miqyaer nawq-anr khoerlof-aer naeq-aq beu. Heughaq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Aqyawf-anr ngar nuikhanr shir duidui ma. Nawmaf aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq laer taq-euq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr maqnarhaq geuf gar Miqyaer nuima tsaq jeq jov mr nya. Miqyaer aer-eu teughaq ngar nuikhanr shir duidui-eu ghaq ma. Ngar zawr gaq ghaq ma. Nawmaf teughaq dawq narhaq geuf-awq laer Aqda Miqyaer heulof-aer taq-euq. Nar teumirnae, nawr hawr nae ngar ardanq bae jeq tif, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya povduq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr povduq nar, nawr Sanqpaq-awr Sanqpaq-awr laer kur teugar teu aqcawq kur mirnae kurluf taef nga. Nawr saqlaq geuf teu aqcawq yawqjeq yawq baqdanae geufluf nga. Ngar nawq-anr ghawqcawv cawv maqbi ghae mawf nya. Hurngae nan keuvlar nar guvlar par ghae-eu arnan pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqsiq nya laer aer-eu nar, nawr ghawqcawv cawv ghae nga. De ghawqcawv cawv ghae nga. Nar teumirnae, iqnan nawr hawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur jan-euq teugar teu-aq, Aqda Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-eu nga. Khoerngae tiqjawr lawr, zaqlanr deuq hawr nae gardeuv aqyawf cantae-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu deuq narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr, haer tov ma-iq, tov ma-iq laer naeq mae. Nawq-anr Sanqpaq-awr Sanqpaq-awr laer kur-eu tsawrhaq deuq, mq khoertav yajawr ler maqngeur mae. Yawqghaq nav-euq uqtav mq khoertav yajawr ler maqngeur mae. Aqda Miqyaer nuikhanr shirni nuima tsaqni taef yajawr ler mae. Ngamaf Miqyaer gar aqjox mrnya la laer heulof narhaq-euq mae. Ngamaf nawq-anr yajan laf laq maqngeur nar, Miqyaer gar yamr-ir-a laq, aqgeu jeq yamr la laer aqyawfmaf zanqler taq-awr nae narhaq-euq mae. Iqnan nawr khawfni narhaq-eu dawq jav-eu mae laer ngar jan ma. Aqgeu hmq-anr yajan la teu, Miqyaer nuima tsaq aqgeu jeq la, Sanqpaq Yeqsur jan nar buq-ir laer aer maqnga laf, yajawr ler aer maqnga laf laer uqshoe aertaq-euq lof-aer, nawr Sanqpaq Yeqsur jan teugar teu-aq, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur taq Miqyaer nuima pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur taq Miqyaer-euq dawq ngaeq le mir, aqyawf dawq ngaeq maqngeur laer aertaq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur jan taq nawr Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Heulof-aer narhaq-eu mae aqyawfmaf lawr. Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 28-anr heulof-aer naeq mae. Heulof-aer narhaq-eu mae Sanqpaq Yeqsur-anr. Khoerngae aqyawfmaf Yeqsur-anr narhaq-eu de, aqyawf-anr laer aer teu nar ngar Yeqsur laer dawv ma de. Khoerngae aqyawfmaf Yeqsur-anr narhaq-eu, ngamaf Miqyaer-euq gar mr-eu laer sawr nya paq-aer aqjeq yamr-euq la laer heulof narhaq-euq mae. Nawr tov aernar ngamaf aqjeq yamr-eu la laer, deuvzaq 29-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, nawmaf Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq-anr jan-eu-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer, aqyuif hawsher byacaevni mawrlar mae. Nawr nae ngar taqpar zanqler de, aqyuif nyir de. Nawr nae ngar taqpar zanqler de, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu aqgeu jeq la laer taqpar zanqler de. Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae, nawr taef ngar taef maqngeur, haeq gar gar huba Sanqpaq Yeqsur nae cantae deuq khawfni zanqler-euq mae aqyawfmaf lawr. Yawdui mar zanqler-euq mae aqyuif nyir. Aqjox yamr la laer heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf aerkhof naeq-eu lawr. Aqjox aerkhof naeq nga, nawmaf Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq-anr jan-eu heu-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur jan teugar teu-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr pyeuf-eu mae. Jeq mr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae teugar gashir lar jir-euq mae. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae aer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur jan tsawrhaq deuq yajawr ler mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae, teugar deuq hawlar ma de, uqshoe ba aqkar nmr ba lawr, hawjeq lawr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoer nae aqjeq mirnae khaqjeq jeq mrnya laer aer-eu gardeuq-anr, maqir mirnae nae ngar dawqpaeq teugar teu jeq ter shaevtaq-eu laer, ardanq bae dawq shaevtaq-eu laer shaevle aqkar nmr tmq maqaer gar maqor shawrlar mirnae, nymr lafov aer ghae ma aqyuif nyir de, aqjeq mirnae mrnya la laer lawr. Nar gardeuq haw ma aqyuif nyir. Maqtaeq deuvma 21, deuvma 7 deuvzaq 21 aertaq-euq, ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer har kur-eu tsawrhaq, mq khoertav yajawr ler maqngeur, mqmir khanq yajawr ler maqngeur, Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler mae laer aer-eu. Ngar heulof narhaq nya aqyuif nyir. Nawr aer-eu ghaqkhaer 12 ghaq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr Sanqpaq-or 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 laer kur-eu jawr mae laq? Mqtav mirkhanq-anr maqya le-eu maqngeur nar, Aqda Miqyaer nuikhanr shirni maqmr-euq jawr mae laq? Nuima tsaqni maqmr-eu jawr mae laq? Aqda Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aqgeu jeq la laer ngar aer dzeur maqde. Yaerbof haw ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur jan. Aqda Miqyaer lof-aer mae, teughaq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar aqyawf nuikhanr shir duidui nya. Nawmaf teughaq-eu aqyawf dawq narhaq-awq laer heulof-aer taq mae. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-euq dawq ya narhaq-awr Sanqpaq Yeqsur jan mae. Nar Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-eu teugar teu-aq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu Yeqsur-anr jan-eu teugar teu mae. Sanqpaq Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu laer taq-eu. Nar nawr aer-eu Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq Maqtaeq deuvma 2-awr jeq deuvma 7 deuvzaq 21, ngaq-anr Sanqpaq-awr Sanqpaq-awr laer har kur tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr ya jawrler maqngeur aer teu. Sanqpaq Yeqsur jawr ngae nae pyeuflar-euq garkawv jav mae laf nar, ngar naeq nya de jav mae. Ghaqkhaer deuq khawfni Sanqpaq-awr Sanqpaq-awr laer kur mae. Yurdav Irsaqgaqliqoq, Yurdav Irsaqgaqliqoq teu Sanqpaq Yeqsur-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, Saqlaq-or laer kur mae. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, Saqlaq-or laer kur mae. Yurdav Irsaqgaqliqoq teugar teu nar aqyawf myawqyar mr ngae byaerdzae jir-awr nae, de, myawqyar mr ngae byaerdzae jir-awr nae Sanqpaq Yeqsur cantae lar-euq mae. Aqjeq mirnae cantae lar lawr maqsiq. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae nar khanqsaer jav nga laer cantae lar lawr maqsiq. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae nar pyur ghawqmyani zalar nga laer cantae lar maqsiq. Aqyawf pyur pawqbaev pi-eu tsawrhaq pyeuf-a laer taq. Nar pyur gardeuv nae arciv arciv yurdov yurdov-aer zmq-a laer heulof-aer taq. Nawr aqjox ghae tsawrhaq pyeuf lawr maqsiq. Sanqpaq Yeqsur-euq saqlaq geuf nar, or, khanqsaer jav nya laer heulof ghae nae saqlaq geufluf lawr maqsiq nawr. Or, saqlaq geuf nar Kalizaq mr gawr nar pyur zalar laer, teu hmq-anr myavjir jir baqdanae nawr saqlaq geufluf lawr maqsiq. Teu baqdanae geufluf lawr maqsiq. Yurdav Irsaqgaqliqoq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni teumyav khof jawr-eu deuq Sanqpaq Yeqsur aqsur-aq nga laer aqyawf maqsiq nya. Aqjeq mirnae Miqyaer aqyawf maqpan naeq mirnae, aqyawf maqhageuf-eu Sanqpaq Yeqsur maqjan mirnae, aqyawf maqsiq nya nga. Gardeuv haw ma. Maqkuv deuvma 6 deuvzaq 7 lafkhoer aertaq-euq de. Teu maqgui mirnav nae ngar gardeuv-anr hawjeq lawr, dawqpaeq shaev gar ir-anr ma gar khavjeq jan jeq gar gardeuv ir-anr ma gardeuv lawr. Aqkar nmr bardeuv-anr khavjeq ghae jeq mr gar ir mirnae, Yurdav Irsaqgaqliqoq teugar teu aqyawf Sanqpaq Yeqsur nae tser-euq ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. 12 ghaq-eu lafkhoer keuq mae. Nar khoer keuq ngae tiqjawr aqyawf Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur kur can taef mae. Nar nawr aer-eu Yurdav Irsaqgaqliqoq teugar teu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-anr mae laq? Maeqmaeq-aer can-anr mae. Naeq-aer taedov mae nar taedov mae. Nargawr lavsav taq naeq mae nar lavsav taq naeq mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe. Nar aqyawf Sanqpaq Yeqsur aqjeq maqhageuf nga. Nar Sanqpaq Yeqsur maqhageuf gar nae aqjox janrnya nga aqyawf. Teugar deuv haw ma-iq ni. Maqkuv deuvma 6 deuvzaq 7 lafkhoer lawr taq mae. Khoerngae Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr kur-awr, danqbae-awr, nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw-aer bi ir ngae, aqyawfmaf-anr naef yawjawf-anr, de, naef yawjawf deuq-anr ghaqler-eu aryamq bif-eu mae. Aryamq bif-eu mae. สิทธิอำนาจ bif-eu mae. Naeq-anr taedov nyani bif-eu mae laer taq mae. Nar deuvzaq 12 nae 13 maqjawr-aer taq nga laer nar, khoernar ghaqkhaer deuq dov-ir-awr, tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar-eu tsaq mae laer dawqmaeq maeq-ir-euq mae. Deuvzaq 13 de, aqyawfmaf naef ghawqmya mawr taedov-awr, nar-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr khawf tsir laefnaeq-awr bi taqler-euq mae laer heulof-aer taq mae. Aqyuif nyir-or, Yurdav Irsaqgaqliqoq sanqpaq-anr hawjeq Sanqpaq Yeqsur-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer kur mae. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq-aer mae, Miqyaer dawq ngaeqdan-anr mae. Aqyawf naeq-anr taedov mae. Aqyawf nargawr lavsav taq-euq mae. Aerkhawf Yurdav Irsaqgaqliqoq-aq arsaq jawrsaq Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae naeq-anr taedov-ir-eu, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir-eu, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nargawr lavsav taq-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef-eu mae. Aqjeq mirnae pyur maeqjir jir-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur-anr 30 byav nae anqdzaq-euq mae. Aqyawf-euq gharduq-aq, aqgeu jeq-eu dawqpaeq taq-anr nae janrluf nga nar, pyur-anr dawqpaeq taq-anr nae Sanqpaq Yeqsur aqsur-aq nga le laer aqyawf maqsiq nya. Aqsur-aq nga le laer maqsiq nya. Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer kur-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya. Sanqpaq Yeqsur aqdir aernar Sanqpaq Yeqsur aqyawf siqnya mae nar siqnya mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqsiq nya laer aer-eu teugar teu-aq, aqgeu jeq-anr aer nga laer aer-eu nar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur aqdir maqhageuf mirnae aer nga. Maqhageuf mirnae. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir-or, aqduimaf gardeur haw-aer ma. Khavjeq-aer ghae jeq aqjeq mirnae mrnya nga. Aqjeq mirnae khavjeq-aer ghae jeq mr-eu gar maqsiq nya laer aer-eu nga laer gar haw-eu ma. Aer gar deuq, ngar Jarlif ardeuv teugar teu guirgui nar ghaq ma iqnyir de laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur teugar teu nar, aqyawf-euq tsawrmyanr byacaevni bimaeq naeq ma laer heulof-aer aer ma laer heulof-aer taq nga. Ngar aryamq maqjav nga gar deuq caevdzeur nae ir ma de. Ardanq bae-eu jeq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya gar siqnya le laer noeq-awr nae mrluf-eu tsawrhaq tiqdeuq jawr-eu nga iqnyir nar, nyiq jeq tiqjeq nar gar deuq haw ma iqnyir. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 22 lafkhoer, khoerngae nan tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr heulof-aer aerlar-euq mae. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, tsawrmyanr ghoe-awr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naef-anr taedov-euq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae zanqler par ghae jeq janr-euq ma. Ghawqmya jeq janr-euq ma laer heulof-aer mae. Teukeuv Yurdav keuv keuq mae laer iqnyir de teugar teu lawr. Yurdav-awq teugar keuq taef-a. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, Yurdav khawf naef-aer taedov khaqjeq ghae jeq janr-euq mirnae. Nar aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya gar nae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naef-anr taedov nya-awr nargawr lavsav taq nya nga laer aer-eu nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq baoq anr-eu mirnae mae. Yeqsur tsawrmyanr-aq baoq anr-eu mirnae mae. Aqyuif aqnyir-or, ngar nawr naeq nya. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu baoq anr mae laer jan-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq nga laer maqaer nya iqnyir de. Nawr uvshawr lar lawr maqsiq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu-aq baoq anr-eu mae laer jan-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq mae laer maqaer nya. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, naef khawf Miqyaer jawr mae laer jan-awr nae yawqdzuq ganqganq-anr jawrluf mae. Aerkhawf, naef khoer Miqyaer-anr jan mae nar maqjan-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr baoq jav mae laer jan-eu khawfni, Sanqpaq Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Nymr ja shaw ma iqnyir teugar teu lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu-aq baoq jav-eu mirnae, khavjeq ghae jeq janrnya mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ha maqha geuf khawfni, nawr khawf janrnya-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu baoq jav mae laer nawr jan-euq nar, de nawr Sanqpaq Yeqsur maqha geuf khawfni nawr janrnya-eu mae iqnyir. Teudawq-aq nawr narhaq teugar teu arciv yawshaq mae iqnyir. Nymr ngar ja shaw gar ir anr ma. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer aer-euq nar, aqyuif aqnyir-or, heulof-aer taq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer, aqyawf-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-ir kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aer-euq nar, mq-eu uqmov aqdui-anr bibuq-ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqyur taq maqbif taq laer. Mirtsaq khoertav, mq-eu uqmov mirtsaq khoertav teugar teu, de, aqdui-anr kakhof nyani kakhof aqgeu jeq, naef-eu nae kakhof-eu, nargawr nae kakhof-eu, siqbur lma nae kakhof-eu, de, yawqjeq navluf kakhof nyani tsawrmyanr tiq myanr-anr nar maqjav. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu-aq baoq anr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr yagaq-eu taef khawfni naef taq yawqdzuq ganni guv mae. Guv duidui mae iqnyir. Baoq anr-eu mirnae. Nar, teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu baoq anr mae laer jan nae zmq-ir nar, nawr Sanqpaq Yeqsur maqha geuf khawfni, naef teu-aq dov-ir ma iqnyir. Dov-ir ma. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga laer aer-eu nar, ngar nawq-anr aqbar heulof-aer arcuiv jamaeq ni. Teugar deuq-anr narhaq nar nawr ghovshaw lar taef-a. Nawr aer-eu, teugar deuq-anr tiv maqir keuv nar gar deuq haw ma. Hawjeq, nawr aer-eu tsawrmyanr teu baoq teugar teu jav-eu teu aqjox jav-eu nga laer aer-eu nar, nawr heulof sharnoeq haw aqyuif aqnyir-awr, yawjeq majeq lawr. Aqduimaf-euq bolor maqngeur nar, puryaeq bar lawr, pu-anr aqyuif geuf laf-eu ghaq, tiqsiq tiqpov aqyawfmaf baqdeuq-anr arpeu ir nae, sanqpaq-eu nymr ir nae aqyawfmaf maeqbawq bawq-ir nga teu. Maeqbawq bawq-ir dzeur-euq nar, puzaq daezaq-anr aqgeu jeq bi janr le laer aqyawfmaf tsafgaq dzawrgaq lar nga. Teugar teu nar, pu lafkhoer pafcmq janr laer heulof-aer aer nga. Pafcmq janr laer. Nar pafcmq janr laer aer teugar teu, aqyuif aqnyir-awr, pafcmq janr laer aer teugar teu, haeq laer jav nga iqnyir-awr, puryaeq bar maqngeur nar, cav bar ghaq, buqcawv buqsaer ghaq teughaq baqdeuq pafcmq mirnae lar nae, puzaq daezaq aer lar nga. Tsuif nuikhof-aq, de, arpeu pawnae aerlaf-eu, sanqpaq pawnae aerlaf-eu, nawmaf-anr arduq ka-euq teugar teu arpoeq maqmuiq-eu mirnae, tiq ghaq-anr tiqzawq jir-anr pyur tiq muir baf bifnaeq ma laer heulof aer-eu mae laer, hae, Nawmaf tsawrmyanr gardeur bof-anr-awq. นายอำเภอ khoergar deuq-anr jawrluf-eu aryamq jav ghaq nae lafsef sef laf dzeur-euq mae laer khoerlof-aer aerlar nga. Nar aqjeq mirnae khoerlof aerlar nga laer aer nar, aqyawf aqdir aqmar นายอำเภอ nae aqyawf-anr bi aerlar-euq, sanqpaq deuq nae aqyawf-anr bi aerlar-euq. Nar yawjeq majeq, ผู้ใหญ่บ้าน ghaq nawq-anr jaqmyawf myawf dzaq nar lawr. Jaqmyawf myawf dzaq nar, nawr aqjox noeq le. Aqyawf ผู้ใหญ่บ้าน nae nawq-anr maqaer-euq gar, hawjeq maqaer-euq gar nawq-anr, hawjeq lawr hawjeq นายอำเภอ maqngeur nar sanqpaq deuq nae maqkhaer-eu gar, sanqpaq-euq tsawrmyanr yur nae nawq-anr myawflar nar, nawr janle ma laq? Nawr janle mae. Aqjeq mirnae janle nga laer nar, sanqpaq deuq tsawrmyanr laer aerlar nar, sanqpaq deuq-aq jaqmyawf maqmyawf-a laer nawr jan-euq mirnae. Nar, teugar car bar teughaq khawfni aqyawf aqjeq mir myawflar nga laer nar, sanqpaq-euq tsawrmyanr ghoe nar, aqsurghaq khawfni yawzeu baw mae laer aqyawf siqnya-eu mirnae jaqmyawf myawflar-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu khawfni tov ghae mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu khawfni, nar ngar heulof-aer aer ma iqnymr, ngar ja shaw teugar deuq nawmaf-anr ghovshaw ler lawr maqsiq. Teugar, ผู้ใหญ่บ้าน teugar teu, เจ้าบ้าน teughaq nawmaf-anr jaqmyawf myawflar teugar teu, aqyawf sanqpaq deuq-eu, sanqpaq deuq nae khaer nae bi oe maeq laf aernar, maqkhaer-aq. Aerkhawfni aqyawf sanqpaq ghaq-euq tsawrmyanr baoq jav mae laer aqyawf janluf mae. Aqyawf sanqpaq ghaq-euq tsawrmyanr khoer baoq jav mae janluf mirnae, sanqpaq-euq tsawrmyanr khoer yur-awr nae, puzaq daezaq-anr myawf ler mae. Nar aqyawf sanqpaq jeq เจ้าบ้าน teughaq, ผู้ใหญ่บ้าน teughaq, sanqpaq-anr siqnya-awr nae sanqpaq-euq danzar geuf nae mrluf mae-aq nar, maqngeur-a, jaqmyawf myawfluf mae. Jaqmyawf myawfluf mae. Aqyawf jaqmyawf myawflar nga laer sanqpaq-euq tsawrmyanr khoer baoq jav mae-aq nar, jav mae-iq. Sanqpaq tsawrmyanr laer jav mirnae mae lawr, aqyuif nyir-eu, sanqpaq tsawrmyanr mirnae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr khawfni baoq khoerlof jav-eu mae, aqyuif nyir-eu. Baoq khoerlof jav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr zmq taef naef teu ghov laer guv mae, aqyuif nyir-a. Guv mae, aqyuif nyir-eu. Nar-eu mirnae ngar heulof-aer aernaeq ma, aqyuif nyir-eu. Nawmaf baf teu janr ngae, nawmaf baf teu janr ngae, nawmaf-euq baf teu janr ngae, nawmaf tsawrmyanr teugar teu yabi se mae. Nawmaf tsawrmyanr hawr-eu, นายอำเภอ-euq tsawrmyanr baf teugar teu baoq teu navni anr-eu mae. Hae ngar heulof-aer aernaeq nya, aqyuif nyir-eu. ปลัดอำเภอ nae นายอำเภอ maqsiq nya gar, นายอำเภอ-euq tsawrmyanr ลายเซ็น laer nga lawr, khoer yurlaf-awr nae baf janr khoeq naeq ghawqmya nya. Aqjeq mirnae janr khoeq nya nga, aqyuif nyir-eu. Aqjeq mirnae janr khoeq nya nga. นายอำเภอ-euq heugar deuq dzoeqluf khoerghaq-euq aqmyan khoer-aq baoq jav mirnae, ลายเซ็น khoer baoq jav mirnae, nar khoer lafov tiv deuq khoerghaq-euq ลายเซ็น khoerghaq-euq aqmyan yurlaf-awr nae baf bi tawq nga. Teugar teu bi janr nga. Nar heugar deuq tawq deuq khawfni ลายเซ็น khoer hmq mawr nar, ngeur nga, sanqpaq ghaq nae เซ็น taq nga laer nae tawqnaeq nga nar. Haiq nar, jaqmyawf myawflar nae maqmyawflar khawfni baoq jav nga tsawrmyanr teu, ลายเซ็น teu taef-awr tsawrmyanr jav nga, aqyuif nyir-eu. Haeq teulof ghae nga, aqyuif nyir-eu. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu khawfni baoq teulof anr nga, aqyuif nyir-eu. Nawr zmq nya mae de, nawr jan nar. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu baoq teu jav nga laer jan nar, nawr Sanqpaq Yeqsur aqdir maqhageuf khawfni, aqyuif nyir-eu. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu-aq, aqmyanr muiq-eu tsawrmyanr baoq jav-eu aqmyanr pyeuf nga, aqyuif nyir-eu. Baoq pyeuf jav-euq aqmyanr pyeuf nga. Nar, nawr sar sawr haw, baf janr-eu teugar teu sanqpaq deuq nae maqkhaer-eu gar sanqpaq-euq tsawrmyanr yur-awr nae jaqmyawf myawf myawf-awr cawq-anr baf janr naeq janr naeq-aer pyur lavdzaq-euq tsawrhaq-anr sanqpaq deuq siqnya nar tafler nyaef mae yawq. Aqghoe, sanqpaq-euq tsawrmyanr ghoe nae baf janr naeq-eu sanqpaq khoerghaq-anr aqjeq nyaef nga mae. Aqjeq mirnae, sanqpaq-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer jaqmyawf myawf-ir-euq mirnae, janrnaeq-euq mirnae, nar teumirnae sanqpaq nae maqkhaer-euq gar janr-euq mirnae, nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq baoq jav-eu mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov tae ngae, de, tae ngae, naef khawf dov-ir-awr nargawr khawfni taqler-eu mae. Taqler-eu mae. Gardeur par hawkar-iq ma. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 10-anr nae 11 lafkhoer aqjox-aer taq nga nar, mq khoertav mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq danqdan khardaef kharjawr kharjav-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr, de, Yeqsur-euq tsawrmyanr, de, yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a laer. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr ha maqha geuf taq khawf ni ngar naeq-aer naeq, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu baoq jav mae laer ngar siqnya-awr nae naeq-aer ngar naeq nar naef teu aqguv mae. Naef teu aqguv mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr baoq jav beu. Heugar deuq aertaq-euq, aqjox aertaq nga nar, mirtsaq-euq khoertav, mq-eu khoertav, mirtsaq-euq daqdan khardaef kharjawr-eu yawqjeq navluf yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr pawqtsuif pawqdmq yadmq mae laer aertaq beu. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu-aq baoq jav-eu mirnae, teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu-aq yaeqbawq saerlu-anr maqya zmq nga. Yaeqbawq saerlu-aer zmq nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqsiq nya nya laer aerlar nga. Teu khavjeq-aer teu janrnya nga. Khavjeq-aer teu janrnya nga. De, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae janrnya nga. Nar dzartiq deuv gar haw ma. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 10-awr nae 11-anr aertaq-euq, khoeruqtaf Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zani maeqlar yawqlar navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer yangaeq dov-eu mae laer aertaq mae. Aqyuif nyir-or, haeqgar deuv bi haw ma. Lawr, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 11-anr aertaq-euq, khoeruqtaf Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zani maeqlar yawqlar navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer nga laer yangaeq dov-eu mae, yangaeq dov-eu mae laer aertaq mae. Aqyuif nyir-or, nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr taq baoq jav nga. Aqyuif nyir-or, baoq jav mirnae khavjeq-aer ghae jeq mrnya nga. Aqyuif nyir-or, ngar heulof-aer ma. Yawjeq majeq ngar, ngar lawr aqyuif nyir-or, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr maqpov duq ni, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya duq ni, ngar pyur za mawf-awr nae khanqsaer za mawf baqdanae saqlaq geufluf nga lawr. Aqyuif nyir-or, saqlaq geufluf-awr nae ngar pu tiq pu-anr saqlaq geufler nga lawr. Saqlaq tiq ghaq geuf-ir nae jawrluf nga lawr. Nar heugar deuq jan-anr puzaq daezaq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdir janluf beu nar, aqdir janluf mirnae nargawr lar ngae, de, nargawr lar ngae, ngar jawrgar lar nae guiqlanq bishar nga deuq ngar saqlaq geufluf mirnae, ngar Sanqpaq Yeqsur maqpov duq ni, Sanqpaq Yeqsur geuf, Sanqpaq Yeqsur-eu saqlaq geuf nar khanqsaer za nga, pyur ghawq za nga laer noeq-awr nae pyur gaq baqdanae ngar saqlaq geuflar nga lawr. Nar khoerlar geuflar ngae tiqjawr, jawrluf ngae tiqjawr, Kalizaq armur deuq narlar gawrlar ngae, ngar saqlaq jaqmyawf nga laer maqsiq nya mirnae ngar jawrgar oe nae guiqlanq bishar le nga teu. Nar ngar Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae sharnaeq nga nar, nawr aer taqler mae laf? Taqler mae. Aqjeq mirnae taqler-eu, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov shar-euq mirnae. Ngar saqlaq jaqmyawf nga laer ngaq-anr haw-awr nae nawq-anr jeq gardeur Kalizaq armur maq lavsav taqnaeq nar, ghoe, ngar tsawrhaq tiq ghaq baqdanae tsawrhaq teu myavmyav myav bi cawv-ir laer laf maqngeur aqyuif nyir-or. Miqyaer-aq ngar ha maqha geuf taq-eu khawfni, ngar jov ghae lawr khawfni Miqyaer-aq ngaq-anr zmq nya-euq mae. Aqyuif nyir-or, aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer aer nga laer aer-euq nar, Miqyaer-aq aqyawf maqjan tsawrhaq-anr khawfni zmq nya aqyuif nyir de. Ngar aqjeq mirnae khoerlof-aer aer nga laer nar, ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv maqyur laf tov ni ngar gui maeqnaeq nya. Sanqpaq Baqburloq-anr jawr-eu sanqpaq Neqbuqkaqnirsav, de, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bideuv lar-euq khoer khawfni Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq le, aqyawf kuirlaf laqkhaq le laer taq. Yeqlirmir deuvma 25 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer taq nga. Laftav paw, laftav paw mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf hawr-eu Baqburloq-euq sanqpaq ngaq-euq zaqkhav Neqbuqkaqnerzaq-anr ngar kuruiq ma laer taq mae. Sanqpaq Neqbuqkaqnerzaq khoer, Sanqpaq Miqyaer aer ngaq-euq kuirlaf le laer aer-a. Aqyuif nyir-or, ngaq-euq kuirlaf le laer. Sanqpaq Neqbuqkaqnerzaq khoer, Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq tsawrhaq laf aernar maqtanq-a. Hawjeq, Daqyeqlar hawr-eu Daqyeqlar cawq-anr tanqpaq aqma mawrkawr uqduq bi tanq le laer, uqduq maqtanq nar, miqdzaq-anr bipuiv le laer bipuiv ghaq pyeuf-eu mae aqyuif nyir-or. Sanqpaq Neqbuqkaqnerzaq teu nar Miqyaer teu aqyawf kuirlaf le laer aer nga aqyuif nyir-or. Teugar teu sanqpaq Neqbuqkaqnerzaq-anr aqjeq mirnae aer nga nar, Sanqpaq Miqyaer-aq yawqjeq navluf-anr yawqghaq navluf-anr Miqyaer jan maqjan tsawrhaq-awr ni zmq nya nga. Aqyawf tsawrhaq-anr bi parlar-eu, aqyawf tsawrhaq-anr bi muiqler-eu laer. Nar teumirnae ngar saqlaq jaqmyawf geuf khawfni, saqlaq jaqmyawf geufluf-awq. Pu tiq pu-anr le-awr nae saqlaq jaqmyawf geufler-eu khawfni, nawr pu jawr-eu deuq guiqlanq bi sharlar-eu laer aer-euq nar, puzaq khoerdeuq-aq ngar saqlaq jaqmyawf nga laer maqsiq nya nga teu, saqlaq nga laer maqngeur nar maqsiq nya. Ngar jawrlar nae guiqlanq bi shar nga, ngar Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov sharnaeq nga. Taqler mae nawq khoer-awq ni. Aqjeq mirnae ngaq-anr maqhaw khawfni, Kalizaq mur-anr hawnaeq mirnae Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr taq baoq jav-euq mirnae, ngar maqjan khawfni puzaq deuq jan-euq mirnae, ngar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya khawfni puzaq deuq Sanqpaq Yeqsur siqnya-euq mirnae pyeufler mae. Khoerlof mae aqyuif nyir-or. Teughaq teu-aq, nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq khawfni, de, Miqyaer-euq gar mrluf nga laer heulof mawrlar-eu mae. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr ngar heulof aernaeq ma. Smr jeq tiqjeq-anr ir ma, aqyuif nyir-anr arsaq saq ghae ma hae, or, ghoeq laf byan nga. Smr jeq tiqjeq nar, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq taefmae. Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya. Kalizaq armur gawr khawfni, pyur zalarni taer gawr-eu mae. Pyur zalar gar taer tov-eu mae. Pyur maqzalar nar nawq-anr mqpar haw naeqlaf khoer-aq, yaeqbawq par ngaeq naeqlaf siq nawq-anr. Pyur maqzalar nar, heu-aq dawrcoeni aer ma de. Aqjeq mirnae nga laer nar, tsawrhaq teudeuq-eu gharduq-aq, pyur zalar nar nawr-aq zawr muiq-eu tiq ghaq, aqyawfmaf pyur bifnaeq nar nawr zawr muiq-eu tiq ghaq geuf mae. Nawr pyur damq bif-awr nae aqyawfmaf-anr bifnaeq nar nawr-aq Miqyaer-euq maeqshi, or, tsawrkhav khavlar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Pyur maqbifnaeq nya nar nawr-aq tsawrkhav maqkhavlar-eu ghaq pyeuf-eu mae aqyawfmaf gharduq. Nawr pyur maqbifnaeq nya-eu nar nawq-aq maqpar hawcawq-eu mae. Nawr pyur maqbifnaeq nya nar nawr Miqyaer dawq-anr maqcan tae tsawrhaq laer sawr naeq mae nawq. Heulof ghae nga aqyuif nyir. Teudeuq nar, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq, pyur zalarni tov-eu tsawrhaq tiqdeuq jawr nga aqyuif. Nar teudeuq Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq mrlar ngae, Miqyaer teudeuq-anr ghoe nae gar maqmr laf aernar, Miqyaer gar mr mae. Teudov ghae tsawrhaq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawqmaeq ngae tsawrhaqzaq maqdaefpov maqdaefpar laf nar daefpov daefpar mae. Ghaqkhaer Pawrluv aertaq-euq, tsawrhaq tiqdeuq nar nar, khanqsaer jav mawf-eu, ngaq-anr bishaq-eu laer guiqlanq dawqmaeq luf-eu mae. Tsawrhaq tiqdeuq nar nar, ngaq-anr hawjeq nuima keuv lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar nuima keuv-eu baqdanae guiqlanq dawqmaeq luf mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv, aqyawfmaf aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae maeqluf lawr khawfni ngar laqkhaq caer-eu mya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur garkawv jaluf mae laer aer mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq teu-aq baoq anr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq teu-aq baoq anr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu-aq baoq anr-eu mirnae, ngar Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar ha maqhageuf taq khawfni, ngar Sanqpaq Yeqsur garkawv ngaeq nar, ngaq-anr maqtaf ni ngaq nae oedov-euq dawq khoer Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mirnae, nawr jawrgar Sanqpaq Miqyaer nawr puirpyaeq nya nga. Ngaq-anr maqtaf ni haiq laer ghae nga. Nar-eu mirnae, nawr Kalizaq armur lafkhoer hawngae, Kalizaq armur lafkhoer ghaqmanr manr dzaq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aqyawfmaf-anr aqjox-aer ghaqmanr manr dzaq tsawrhaq nga laer siqlar nga laer nar, pyur garkawv tae ja-euq mae. Tiqjeq janr-awq pyur-anr tov-eu mae. Pyur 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 laer tae aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tov ghae tsawrhaq-aq, aqjox ghae tsawrhaq nga laer aertaq nga laer nar, hawlar ma. Heulof ghae tsawrhaq nga jer. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 12 nae 13 aertaq-euq, aqdir yawr baw-eu ghaq maqngeur, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq yawqha-euq yawr maqngeur-eu mirnae, khaqyaer lar gar yamawr ngae, yawrdeuq-anr byaerdzae yaf-awr caev-eu mae. Khaqyaer khoer yawrdeuq-anr, hawjeq yawrdeuq-anr sheu-awr aqyawfmaf-anr taebyav jir-euq mae laer aertaq mae. Nar teumirnae, pyur garkawv taef ja-awr nae, pyur garkawv taef, tafler garkawv taef ja-awr, pyur Kalizaq armur gawr ghawq pyur zalarni, aqjeq janr khawfni pyur zalarni taef janr-eu mae teudeuq-aq nar, Kalizaq armur gardzaq garkawv dov-ar ngae pyur laer caevbyov-eu mae. Aqjeq mirnae, Kalizaq armur garkawv javlar nar, yawqha pyur beuqdov nae parya bif ya cawba mir maqpar cawba mawf-a. Pyur zalarni taef tov-eu mirnae, pyur beuqdov maqtov-eu mirnae lawr. Pyur zalarni taef tov-eu mirnae lawr, aqyuif nyir-or. Kalizaq armur pyav-ir sar-ir jawr-eu tiqjeq maqpar sanq cav-aer, maqpar-aer maqpar janr teu tov ghae tsawrhaq. De, nar teumirnae heulof-aer tsawrhaq teu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr nae Kalizaq armur baebae jawr khawfni Miqyaer aqyawfmaf-anr zmq-aer laf nar zmq-aer, sanqpaq Neqbuqkaqnirdzaq-anr khawfni zmq nya-euq beu. Aqyuif nyir-or, nar gardeuv aertaq, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 13 aqjox aertaq nga nar, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq aqyawf ghaqmanr manr dzaq-eu taef mirnae, yawrdeuq-eu gharduq tiqpawf-iq maqshar noeq ni caev-eu mae. Tiqpawf-iq maqshar noeq ni caev-eu mae. Tiqpawf maqshar noeq ni caev-eu mae. Nawr aqjox daefluf-eu daefcawv daeflawr le-awq ni jeq maqsawr cav teugar teu-aq, pyur zalar gar meuq-eu nar. De, nawr Miqyaer janr tsawrhaq ma deuq pyur maqbif ni, nawr Miqyaer janr tsawrhaq mae pyur bifnaeq par ghae nga laer nawq-anr heulof kati lar-eu mae. Nar, nawr pyur maqbif nar ngaq-euq armaf armur maqbi jawr laer heulof aerlar-eu mae. Kharngeur aqyawf armaf armur maqjawr khawfni Miqyaer armaf armur jawr-aer nar ghaq mae aqyuif nyir. Mirnae, or nymrcif-aq, saqlaq deuq yawmyaq ngaq-anr daeqlar par ghae jeq mya le. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae, heulof ghae tsawrhaq lawr aqyuif nyir-or, heulof ghae tsawrhaq deuq uiqler-awr nae, de, ngaq nae jalaf-eu teu dawqtawvluf, de, uiqler-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar aerler-eu, de, aqjox aerler nga laer nar, ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae lawr, khavjeq ghae jeq janr, ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naeq-aer taedov, Kalizaq armur gawr Miqyaer dawq ngaeqdan-euq ma laer heulof-aer mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq nga aernar, khoerngae ngar aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq ma. Zanrdawq-anr ler-eu yawcawv jeq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-anr maqsiq nya nya. Ngar jawrgar nae dov-ir-awq laer heulof-aer naeq mae. Heulof ghae tsawrhaq deuq-aq, arsaq saqlar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur-eu khawf maqsiq nya-eu mirnae, shiqbur lmq-anr maqgar-ir mawf mirnae, de, shiqbur lmq-anr maqgar-ir mawf mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqsiq duq taq-euq mirnae, aqyawfmaf aqgeu jeq-anr noeqtmq nga laer nar, haer ngar Miqyaer gar mr maqlawr, ngar khavjeq-eu mr ma-awr, Sanqpaq Yeqsur nawr ngaq-anr maqhageuf laf laer aer le mae. เสียใจด้วยครับ Ghawqshaq shaq-aer ghae mya de. Teu baqdanae nawr mq khoertav yajawr ler maqnga. Khavjeq-eu jeq mr baqdanae yajawr ler maqnga. Nar teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur jan baqdanae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr siqnya baqdanae nawr yajawr ler taef mae. Nar khoerlof ghae tsawrhaq ghawqmyani tmq-anr noeqtmq lar nga arsaq saq-aer ngae. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr taf-eu tsawrhaq ma, ngar Kalizaq mr bae-euq beu laer. Nar aqyawf tiqjeq ngaer nga. Sanqpaq Yeqsur-aq dawqtawvluf siqnya jir-eu beu. Nawq-euq nuima keuv khawf tsofdov jir nya beu. Aqdui nuima keuv khawf tsofdov jir nya beu. Aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae aqyuif nyir ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mya. Arsaq saqlar ngae, nawr nae ngar heulof ghae tsawrhaq maqya geuf ni maqya pyeuf-ir ni yanr-awq laer lawr. Kalizaq armur-anr, Kalizaq-anr jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq ghawqmya jawr-eu mae laer, ngar nawq-anr maqsiq nya nya laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, de, ardanq bae-eu jeq-aq, Yeqsur-anr maqsiq nya gar siqnya le laer noeq-eu tiqdeuq jawr-eu nga. Teudeuq ngar, Sanqpaq Yeqsur aqdir maqhageuf gar nae hageuf ma laer teudeuq aqgeu deuq nga laer aer-eu nar, Jarlif dzawr nae saqlaq geuf nar khanqsaer jav-eu beu laer noeq-eu. Or, Kalizaq armur bae nar pyur zalar beu laer, or, khanqsaer zalar beu laer bae nae heulof noeq nae jan. Tsawrhaqzaq bawqtov taef-aer mrluf-eu Miqyaer nae aqyawfmaf-anr khaer maqngeur gar mrluf-eu. Nar, khoerlof mrluf gar khawfni Miqyaer zmqnya-eu nga. Kalizaq armur bi baelar-eu nga, aqyuif nyir-or, zmqnya-eu nga. Sanqpaq Miqyaer-aq, sanqpaq Neqbuqkaqnitsaq Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq-anr khawf zmqnya-euq mirnae, yawqghaq nav-anr zmqnya-euq mirnae, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-aer ghoe nae aqyawf tsawrhaq-anr bihuiq bimanr lar nya-euq mirnae, aqyuif nyir-or. Nar, teumirnae Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya gar siqnya le laer noeq-awr nae mr-eu tiqdeuq jawr-eu nga laer heulof mawrlar nga, aqyuif nyir-or. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr baoq anr-eu mirnae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae ngaeq nya-euq mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, ngar saqlaq jaqmyawf geufluf-eu nga lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar maqhageuf ni, aqjeq baqdanae geuflar taq maqsiq lawr saqlaq. Nar Kalizaq deuq ngar saqlaq geufluf mirnae ngaq-anr guiqlanq bishar cawlar nga deuq, ngar Kalizaq, hawrjeq Kalizaq-anr Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae sharnaeq nga luf nar taqler nga taq. Aqjeq mirnae taqler-eu, ngar bym ngar nya mirnae maqngeur. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr baqdanae taqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-eu gardeuq-anr Kalizaq deuq-anr hawnaeq baqdanae taqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kalizaq-eu deuq-eu nuijan-anr haw baqdanae taqler mae. Ngar baqdanae taqler maqnga. Nar, ngar Kalizaq armur-euq saqlaq jaqmyawf geufluf nar, mqtav mirkhanq-anr le ngae, ngar Sanqpaq Yeqsur-aq maqsiq duq taq-eu mirnae, ngar tmq yabyan le nga lawr. Ur, Sanqpaq Yeqsur nae ngar Kalizaq armur jawr nae, ngar nawq-eu tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq sharnaeq ma-awr teudeuq-anr laer, nawr ngar jov maqsiq nya laer aer le laer, ngar heulof aer le nga. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur ngar maqsiq nya laer heulof aernaeq laf nga lawr. Ngar khoerlof ghae tsawrhaq nar de. De, aqyuif nyir de, nar-eu mirnae heu hmq-anr garkawv ja ngae heulof dovlar-euq mae, aqyuif nyir-or. Nar, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq, de, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq, ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae, pyur zalar ni taer tov lawr. Aqgeu jeq khawf pyur, aqgeu jeq khawf pyur, Kalizaq armur gawr khawf pyur, aqjeq khawf pyur, aqjeq khawf pyur laer, tiqjeq janr nar khawf pyur, tiqjeq janr nar khawf pyur laer, pyur mae jirjir-eu baqdanae, de, Kalizaq armur gawr, Kalizaq armur jawrluf-eu saqlaq geufluf khawf ghawqmya jawr-eu mae, nar teudeuq mae lawr. Tiqjeq-anr myanrkhar maqza-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur jawrgar lekeuv-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-aq maqsiq duq taq-euq mirnae, ngar beu Kalizaq armur gawr maqlawr, ngar Miqyaer dawq ngaeqdan maqlawr, heulof myanrle mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr maqsiq nya nya laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif nyir-or, nymrcif-aq haiq gar deuq-anr ghoe laf byanlar nga, aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, nymrcif ngar gardeur nae nar, arsaq saq ma de, ngar jan mya, aqyuif nyir-or. Gardeur narhaq luf-eu deuq, yawshuif shuif laer ghae-eu dawq yagaq-eu taef-a laer lawr. Ngar teu navmaqtser ja shaw mawf nya, aqyuif nyir-or. Aerkhawf ni ngar maqja shaw nya lawr. Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeq-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr bi ngaeq daef-eu teugar teu, teu navmaqtser ja shaw mawf mya. Aerkhawf ni ngaq-anr civ teunav nar maqja shaw nya le. Ngaq nae ghovshaw lor bi ghovshaw mawf laer mya, aqyuif nyir-aq, nawmaf keuv. Aerkhawf ni, ngar Miqyaer nawmaf-anr gar mr nae nawmaf-anr bi ghovshaw taef-a laer heulof noeqtmq ma de, heulof jan ma de. Mirnae, aqyuif nyir-or, iqnan nar aqduimaf dawrcoeni ngaeqpeuq-eu aryamq tsaqlar-euq mae de. Gardeur narhaq luf tiqghaq navnav yawqha Facebook khawf ni maqshar dav peuq khawf jawr taef-a, ngar heulof ngaeq mirnae. Nar nawr tsawrhaqzaq-anr guf nar, nawq nav jav-awq. Teugar teu-aq ngar nawq-anr maqpar baqkar ma. Nar ngar nar, tsawrhaqzaq-anr guv maqngeur, Miqyaer guv baqdanae ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Dawrcoeni ya ngaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq daefpov daefpar-awr nae Miqyaer nuima tsaqni, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer-euq gharduq-eu baqdanae maqngeur, Miqyaer-euq baqdanae maqngeur nar, Miqyaer-euq gharduq bimr ni tsawrhaq bidov-ar ni laer ngar noeqtmq ma. Tiqghaq-iq jaqmyawf maqbi myawf mawf nya laer ngar khoerlof noeqtmq-awr nae Miqyaer khawf ngaq-anr khoerlof khaer-eu mirnae ngar ngaq-euq daefzir khawfni, ngar Miqyaer mqpov duq-awr nae maqsiq duq gar maqmr-eu aqyuif nyir nga. Awqcawv cawv ghae nya ngar pav pyurshuir pov-ir ma ngar. Awqcawv cawv ghae nya ngar maqmr. Nar Miqyaer pov duq taq-euq mirnae, Miqyaer mr tar, Miqyaer gar mr tar poeqdzaeq dzae lawq dzaeq dzae tiqjeq maqpar jav nga laer, ngar ngaq-euq daefzir-aq Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr mr laer khaer-eu jeq ngar mr ma laer maqshir-eu lafkhoer khoer ngar tiqpov mrkeuv ma laer ngar noeqtsaev taq ma. Nar-eu mirnae ngar mr ma. Nar-eu mirnae, aqyuif nyir khawfni khoer kurcawq ma. Nawr pov duq hawsher laer, nar-eu gar deuq dzar tiqpov ngar khoerlof ghaq bifnaeq nya. Nawr tiqpov taef-aer narhaq nar teunav nar maqghov shaw lar paq. Nawr bar deuq nae dzar tiqpov laer par narhaq pov-ir aqyuif nyir. Arlawr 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 arlawr-aer tiqpov par narhaq pov-ir. Nawr narhaq pov-ir nar nawr ghovshaw lar taef-a laer ngar khoerlof jan le. Aqyuif nyir gardeuv jawrluf deuq yawqghaq navluf de, nuima yawhaq deuq-aq de, shaqdav ghae-awq. Nawq-euq Facebook paw shaqdav ghae-awq laer ngar khoerlof-aer kurcawq ma de. Khoerlof kurcawq ma, ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Iqnan Aqda Miqyaer-or, nawq-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq ngaq ha yangaeq-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, tsawrhaqzaq byae khawfni nawr nuikhanr shir-eu jeq yamr nar nuikhanr shir mya. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq dawq yangaeq ngae tiqjawr nuima khaqduq ni ghae-aer jeq bifnaeq laf. Heugar deuq jawrluf-eu narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu nuima khawfni nuima khaqduq ghae-aer jeq bifnaeq laf. Aqnymr-aq, sawr doer-euq aryamq pyeuf-eu mirnae, pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu baqdanae nawq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer mrluf khawfni ghawqmya jawr-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-euq daefzir khoertav ghawqshaq gaqnaeq lawr. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr aqyawfmaf-euq daefzir khoertav javluf-eu mae. Nar heugar deuq-anr jawrluf-eu deuq narhaq luf-eu tiqghaq nav nar, nawq-anr maqpov duq ni, Sanqpaq Yeqsur-anr maqpov duq ni jawr nar, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq saflar-anr aqyawfmaf-euq daefzir khoertav joeqshmr le-awr nae Zaqmar Yeqsur panmaeq naeq lawr, panmaeq naeq lawr, nawq-anr bi pov duq lawr laer ngar khoerlof-aer nawq-anr tanqshar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, heugar deuq nymrcif yangaeq-eu dawq yawqdawq navluf yawqghaq navluf daefzir khoertav aqyawfmaf-euq dawq, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer dawq teughaq anr ghae-awr nae, aqyawfmaf-euq nuima mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu khoertsanr gaq anr-ir-awr nae, arsiq siqdov le taef-a laer ngar khoerlof jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer nae taq ma de. Ngamaf nae yangaeq yatmr-euq yawqdawq navluf nymrcif heu yamq lafkhoer nawr heu yamq-anr keuv sheuqkeuv naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqyuif nyir-eu gardeur nae nar, ghawq ma de. Ngar dawqcar tiqbymr pan-awr nae ghawq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Tsaq tersar nar ngae, nuijeq-anr daef ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. jawr dzoeq-eu, Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.